Ging nai kei ve. Ai, bang ci khat maw, zingpha. A lai sai. Nuam hang ei le, ina. Tuni zingsang ei teng kithuah thei man lungdam mahmah hang ei. Ina. Ka paina khempeuh hun man pen hi ni ei. Tun nai 9 le minute, i kipat pen nai 9 le minute 5 lian hi na. Hun man mahmah, mun dang ei le nai 9 kipan ni ci pen nai 10 khawng kipan hi na maw. Ina, hun man mahmah ci, no tungah lungdam hong ko nuam masa ing ei. Tua ciangin tuni sun pen, i naute zong om maw, i nute zong om ina, a lem thei bangbangin pai ni ina, mun dang bang hi leh khangno teng ci dan maw, u ham teng ci dan, naupangte ci khong hi na, te kigawm i ciang ina maw, ina, tua khat ci nei leh, ina, zingsang an ne khin maw no? Ne khin. Ne sin maw? Ok. An ne sin maw? Na gil vah ia? Gil vah lote bel ding ciang lusu kha ding hi ve. A vah lote maw? Ok. Lungdam ina. Thu dang dang pai nawn kei ni na. Teng ciang hi damdam in zom suk ni na maw. Ok, tang sese dei ton lem peuh mai. Ina, ei a masa kong notna pen bang hiam cih leh, ei Laitui ah i om pen maw, Laitui khua sungah i om pen, a ut ngiat maw, ahih kei leh hi thei leh, tuna hi teng a bang maw, ia hong pai, ia naute zong ina, ia ute zong ina, hi thei hi leh, Laitui lo ah ten nading mun om leh teng theih bang hi leh pen teng nuam zaw maw, ahih kei Laitui mah teng nuam ngiat maw? Hi thei hi leh maw, hi thei hi leh. Hi thei leh Yangon khua teng nuam maw, ahih kei leh US khua teng nuam maw, hi thei hi leh Australia khua teng nuam maw, ahih kei leh hi thei leh Malaysia khong pai nuam maw ci khat. Hi thei hi leh, a bangbang ahi zong kei bel Laitui mah bel a teng nuam ngiat hi hang. Koikoi zong cia a citen khut lap sin dih uh. Note la Laitui a om nuam tel lo maw? Le pet mah maw. Lai, hi thei hi leh bel Laitui a om nuam lo. A diam. Tua leh hi thei hi leh Laitui a om nuam keng a citen khut lam vo leh. Guai, tua leh ei koi dan. Tua leh nin pai leng koi zana ei na khat ding. Ei bang a, i ten dan kipai do thei lo di ven. Kei a pen kong thum nop khat a maw. Dotna vive tam ai ciang a, nong dawn kei uh leh kei zong ka cih nang om tuan lo. Sermon hi lo kei ciang a. Sermon te leh gen ziau ding ina, a hun a cin ciang amah a tawl ciang khawl ding hi ziau maw. Tun kei a pen ken dong zel ding, nong dong zel ding. Tua na pai ding i ciang a, na pau lo phamawh. Nong dawn lo, nong dawn kik lo phamawh. Nong dawn kik kei leh i cih nang om nawn lo. Tua ciang a, hi thei hi leh Laitui khua sung pan. Maw, khat veng dong kik ding kai maw. Hi thei hi leh Laitui khua ah om nuam keng, khua dang ah om nuam ing hi thei hi leh, gentehna US khong ahi zong, Australia khong ahi zong ina, om nuam ing a citen khut lam sin vo leh. Hi thei hi leh maw. Ngak lai nih, pawlkhat lap tok lai, ngak lai nih. A ngaihsunsun lai mei, ok, lungdam ei leh. Bangbang ahi zong kei bel Laitui ngiat ah, kei bel a ut hi ing a citen khut lam vo leh. Tua leh a lam lote a koi dan leuleu no. Ha? A lam lote a koi dan. Ei. Ok. Ok, lungdam ei leh. In tua leh leitungah i kibat lohna, i thei a i kibat lohna. Na mel uh a kibang hiam no tun? Laitui tun a, Laitui khua sungah zong mi pen 5000 kim bang om ding ci ni maw? Tua khit ah ei tuni hong pai teng bang tun bang 100 kim kipha ding ci o. Ei teng ei leh i mel a kibang hia? Kibang lo. Tua leh i mel kibang lo koi phot nei. Numeite bang sam, amau bang a sam uh sausak ci ni maw, a sam bawl dan. Na sam bawl dan uh a kibang hia? Pawlkhat a te ve a san. Hih tengah i a sanggamnu a bang a mai teng san lian. A dang teng san lo. Kibang lo e, no hoihsak, hoih na sak pen ni na hi uh e, pawlkhat te le hen e. Pawlkhat te le khah maw. Pawlkhat te le a sam tom deih e, numei hiang a tom deih. Kibang lo maw taw. Tuni le hih tengah zong a saupi gen kei ni na, hih tengah hong pai teng tun mi za kim ah na tut dan uh kibang hia an diu. Tulaitak a na tut dan uh kibang hia? Kibang lo ahi ve. Pawlkhatte a khe tho om ding, pawlkhatte a khe khawng ahi ci ahi dan om ding, a khuang hi dan om ding, pawlkhatte bel a tang tut om ding, pawlkhatte bel a tang sitsit a tu om ding, pawlkhatte bel hi ci khawng mah tu paih ding ci khawng e. Hi ci khawng a tute bel ding ciang lusu paih ding ahi ve. Amah i mun nang nop paih lian ahi ciang mah. Ok. Kibang lo. Ahi a. Kibang lo. Tua le innkuan sungah zong e, unau pen li bang phai leng zong i deih dan kibang hia? Kibang lo ahi ve. I duh dan zong kibang lo. Tua i kibat lohna pen bang hiam cih leh, i mihing hihna Pasian in ei pen a tuamah ang bawlna cih pen i muh theih nading ahi ve. Ahi hangah a poi mahmah pen tuni i gen ding pen bang hiam cih leh, i kibat loh lam thei sinsen na piang in ah, mi a sep pen mi dan a ei suak sawm tawntung tua hi a poi pen. Maw taw. Tuate dan, tuate dan cia i suak sawm tawntung pen a i khelhna hi pai e. Ei a hi thei lo ding e. Na vengpa dan hi thei lo ding, nang na vengnu dan hi thei lo ding. Bang hiam cih leh kibang lo, na mel uh zong kibang lo, na deih uh zong kibang lo, na duhdan uh zong kibang lo. Gentehna buh man duh veve zong pen a nek uh ciangah a ngaihzau kibang lo hi lai ve. Kibang lo. Duh a kibat leh zong a ngaihzau, a nekzau kibang lo. Tua hi ciangah hih tengah i gen nop pen bang hiam cih leh, i kibat lohna pen tun na thei thei uh hia? Na sang thei uh hia? Ahi hang tua i kibat lohna pen thei hi ve, mihingte na thei. Nang zong thei. Hih tengah om khempeuh thei hi ve. Tua tentan hong pai lote zong thei ahi ve. I kibat loh lam kithei. Tun kei bang pen ka neu tung pan a ka tal kol e. Ka let ciang a kol hi lo, ka neu tung pan a ka tal kol, hih pek a kol ahi ve na cun. Tua ciangah ko 2007 a Kawl tai in ah, Kawl a lal suk kai ciang va. Mun lai a sang kah. Bang kici hiam cih leh talkolh pa hong kici pai i neu tungah. Ciang tan giat ciangah Kawl tan a kah suk in ah bang ci hiam cih leh, amah Kawlte hi ta ciang theih piang, theih piang ci maw. Talkolh pa mah ci. Ciang ua engineer sang va kah in ah ua, ti ua mah ua. Thuma engineer sang va kah lel la. Tua tengah zong i theih ngei vet lohte tawh kimuh ciangah theih piang mah ci veve. Bang ci ka talkolh e, mi a tawh kibang lo. Ka gen nop bang hiam cih leh, tua dan mah banga no zong na kibat loh lam uh pen kithei nai ve ua, mi tawh kibang lo, i kibang thei ngiat lo. Tua leh bang hanga i kibat loh lam theihna piang in ah mi i nasep dan, mi hih dan tawh ei bang hang kibat sawm den tua hi ve a poi pen. Tua in ah bangmah hong semsak zo lo e. Zani i gen pen na, zani tanga hong pai lo, tuni hong pai teng khut lapsak pak vo leh. Hehpihna tawh tua bel hong mang vo, hehpihna tawh mah hong mang vo. Ok, lungdam ei leh. Tua leh EAG pawlpi pan ahi lo, pawlpi dang pan hong pai ten khut lapsak dih uh. Ok. Lungdam ei leh, khiatsak kik vo leh. Ina, tun zani i gen pak pen bang hiam cih leh. En leu cin. Ngasa le vasa a kibang hia? Kibang maw, kibang lo? Tua le vasa koi teng a om? Koi teng a gamtang amah, koi teng a khawl? A khawlna pen singkung ah mah e. Hi lo hia? Singtung ah. Tua le a bu tomna singtung mah. Ngasa hi le koi ah? Tui sung ah mah e. Lui hi leh. Tuipite, tuipi a ciang, tui ci ni maw. Tui sungah. Tua le hih pen kitel ngen nuam lo ai ciangah. Hih tengah i neu lai na ngasa saih dan ni nai saih ni. Ngasa. Hih tengah. Singkung ci nei maw hi pen. Ina, vasa. Hoih lua. A khawl dan in tuat pak ni maw. Vasa in na mu pak vo. Ok. Tua leh amau i gamtatna pen kibang lo hi lo hia. Ngasa pen tui sungah, vasa pen sing tungah. Tua leh ni khat ci. Ngasa in ah, hih teng hong mu to e, vasa hong mu to. Singkung tungah amah om ahih ciang aman mu mun khempeuh leitungah, tui sungah om pen in ah leitung mu thei lo ahih ciangah aman pen ngaihsun in ah, bang bang ahi zongin ah kei vasa dan u ding. Bang hiam cih leh ken leitung a teng mu nuam ing maw, a tuamtuam tua, mun hoih tuamtuam mu nuam ing, tua ahih ciangah kei pen singkung tungah kah nuam ing ci-in ah hong khentat hi ci. Tua leh ngaihsun dih uh. Ngasa in ah vasa dan ut in ah a khentat hang, khentat khin ahi ve. Tua leh kum 100 hanciam leh singkung tungah kah thei dia ngasa? Kah thei na om uh hia? Kah lei tawh kah leh. Kah lei tawh kah leh, a kah thei dia? Ok, tua leh a zenzen a, tua leh kah nuam mahmah ci ciang mihing khat in ah. Ya, mihing khat in ah, hih ngasa pen lai in ah singkung tungah koih hi ci. A nungta dia? A nungta dia? En leu cin. Hih pen i gen ding a, tuni i tintan tua sung i pai ding teng a pen, ko i tintan pen hong gen kikkik leng, ko i tintan piakte pawl pen hauh nading zong hi lo, lawhcin nading zong hi lo. Ahi hang a nang le nang kithei ding in ah, nasep kithei ding. Tua hi leh pen lungnuam ahi ve. Tua ciang lawhcinna pen ngamdangte'n bang ci hiam cih leh lungnopna hi ci ahi ve. Tua ciang mi ei sang a mihau penpente zong pen lawhcing kisa lo in amau le amau khawng kithat ahi ve. Teng tul bang nei ding in ah, ihmu thei kei in ah, mi tawh kilem kei lecin bang a mawhna, bang a khiatna om ding? Khiatna bang om ding? Lungnopna ci in ah, tua leh i lungnuam maw leh nuam tuan lo ve. Bangmah zong nei lo, i lung zong nuam tuan lo. Hau ding, sum nei mahmah, ahi hang i lungnuam tuan kei leh khiatna om lo ve. Bang hang ci mihing pen khang khat bek kinungta ding hi ven. Lungnop loh pen maw i vengte khasia lo e, eimah nop lo pen ahi ve. Innkuan sung hong ei i nuak ciang, i heh ciang maw eimah gim pen e. A dangten gim net lo e. Neu lai khawng mah an kinuak paipai thei ci lang maw. I gil bel kial mahmah hiang an nuak i ciang an ne nuam lo. Pai nuam lo, duh lua hiang a ne nuam lo, ei bel i gil kial ta hiang a ei nuak i ciang a. Tua pen an ne a khawng, an ne khawng a pen i nuten sawlsawl i lai pen. Ne in, ne in ci a ut vet lo. Ei i gil la kial mahmah. Na om ngeu ia? Maw. Tua hi ciang a, ngasa pen a omna pen tui sung in ah, vasa pen sing tungah. Tua hi ciang ngasa pen amah le amah zong tung thei lo ding. Mi in koih phial zong amah pen tua teng a nuamsa lo ding. Tua mah bangah hih tengah zong, hih tengah hong pai. Tun mah mi 200 kim kipha ding ci ni maw, mi 200 kim kipha in ci nah. Ei tengah i sep nop dan kibang lo. I sep theih leh ei a taktak ding i talent pen kithei lo ding e. Kibang thei lo ding. Ahi hang a poi mahmah pen na vengpa a nasep tawh lawhcing ahih ciang amah eng in ama nasep dan nasep hanga nang lawhcing lo ding. Na lawhcin leh zong pen amah zah tung lo ding. Tung zo tuan lo ding. Ahih kei leh nang a ding ahi zawh leh bel amah sang nang sang zaw, sang zaw thei. Ka cinopna khat le khat ki-eng theih loh. A poi penpen tua i gen nop pen bang hiam cih leh hong gen kikkik leng. Nang i suahnop dan, mi suah khat pen nang i suahnop dan a bulh in ah nang pen tua na hanciam den kei pen gim mahmah na hi ve. Tua hi ciangah pen i lungnuam zo tuan lo. Tua ciangah hih tengah Israel a bang hiam cih leh nang bang sem dingin piang na hiam leitungah? Lai Siangtho sung en leng e, en leu cin. Pasian in a mihingte pen sepsak nop khat maw taw. Ngimna tawh bawl hi ci hi maw. Sepsak nop khat nei. Tua leh Pasian in ah, Sia Muan Sum in bang hiam, BAG a Sia Muan Sum bang ci hiam cih leh, Pasian vantung i tun ciangin ah hong dot ding pen, leitungah sem in kong cih pen na sem hia, hong ci ding ci ahi ve. Tua hong dong ding hi ci. Sem in kong cih pen Na sem hiam? Cinomna na lawhcing hiam ci hong dong lo ding ci Pasian in. Nang inn bangzah nei, nang mawtaw bangzah nei, nang sum bangzah nei cih pen Pasian hong dong vet lo ding in ah. Pasian in ah leitung hong kong piansakna a hang, kong sepsak nop pen na sem kha takpi hiam, na sem hiam ci hong dong ding hi ci ahi ve. Tua leh tua hong kidong hi leh no bangci dawn ding? Na nasep ding uh bang? Beli cing ding maw? Vaimim cing ding maw? I sep ding bang ai tam? Maw? Na thei nuam uh hia tua? Theih huai na sa uh hia? Phamawh kei e, khong na ci uh hia? Kul kankan se kei vak khong na ci uh hia? Bang ci ding? Bang sem dingin piang na hiam? No bang sem dinga piang? Na thei nuam bek hia leh? A thei, ka nasep ding Pasian in kei ka talent hi ci-a a thei khin zong om ding ahih ciangin, a thei khin na om leh khut lamsak ve ua, hehpihna tawh. Kuamah om lo maw? Bang cih mawk ding? Hih a nung pen lamah te hih lamah hong tutsak ve ua. Kigamla luang, ken hong ngai peuhmah ing. Leh i ngai lua ing, i mai lamah nong. Hih a mai lamah zong awng om lai maw? Hih lamah kinai ni, kinai vet ni aw. Zia mai pen zong awng lai, zia mai pen zong awng lai, zia mai pen zong awng lai, hi tengah. Pau pe, ya, president zong awng lai, ya. Khangnote bang ya, mai khong kitu thei lai, ya. Hi tengah kitu thei lai maw, hi tengah zong kitu thei lai. Malaysia boss te, mai a tu ve Malaysia boss te. Ya mai pai pheu, mai pai pheu, mai a. Awng ei ciang a. Kina khat khat leng maw, ki bang a leh. Kigamla lua ei ciang nop lo ei, kizop dan khat nop lo ei ciang a. A mai lamah talai, a mai pen lau ding hi lo. Ko bangmah ci lo ding. Eme maw, no sang zong ka neu zong el ve. Gap vet lo lai ka tha zong om lo maw. Tua ciang a lau lo ding, ya mai lang pai vo. Ok. Live a kikhah ya le. Kikhah maw? Ok, ok. Ena, tua leh, en leu cin. Bang sem ding na hiam? No bang sem ding a piang? Ci pen, nga ka cih na tun ei a thei nai lo in tuat mai ning ei, kuaman khut lam lo na ciang a. Khatvei dong kik lai ni. Na talent na thei kha ia, na talent a thei tan khut lam lo leh. Bang sem ding a kei piang ka hiam? Ai kei le maw, tuna ka nasep pen nuamsa ngiat ing, laih nawn kei ning maw, hih a dang hong pai zong ken laih nawn lo ding, hih pen nuamsa ngiat. Ka sih dong a, ka sep ding a, ka khentat maw, nop ka sak mahmah nasep hi a ci a, a uk ngiat a sem kha i om le khut lamsak vo leh. Ok, khat om ia, i pa khat om maw. Khat bek maw. Ok, lungdam ei leh. Ina, bang sem dingin piang na hiam, ci hi na. Tua leh, slide nihna tuaksuk nihna maw. Tulaitak na nasep bang hiam? Tulaitak le na nasep bang? Nasep nei lo maw? Nasep nei maw? Nasep nei lo maw? Na nasep bang? Notebook pua i ciang a maw, laibu pua i ciang ina, tulaitak na nasep bang hiam a cihna sungah, a nuai-ah nang le nang na kidawng inla, tulaitak ka nasep tua hi ci na gelh lo maw? Gentehna van zuak le van zuak e. Ai kei le sai ngak le sai ngak e. Ai kei le lo kho ei le lo kho e. Maizum ding hi lo nasep pen, maizum nang khat zong om lo. Tua ciang a, tulaitak na nasep bang hiam cihna nuai-ah, no i nasep tek na gelh vo maw? Nasep na neih kei le maizum lo ding hi na, tulaitak nasep nei nai keng na ci ding. Tua pen nang a ding, mi a ding hi lo, nang a ding maw. Ok. A lem hia? Nasep nei nai lo ten zong nasep nei nai lo ci ding. Nasep nei ten zong na nasep uh pen maizum lo ding. Vaimim lei kho na hih leh vaimim lei kho na ci ding. Maizum lang khat zong om lo. Ina, hih pen ei hihna a kizong ding hi ta i ciang a. Tu laitak na nasep bang hiam maw? Na gelh khin ta uh hia? Nasep nei tengin khut lapsak dih uh, nasep nei tengin. Khat, nih. No nasep nei vet lo maw? Le nei vet lo maw no? Bang cih kengkang ding. Le nei vet lo. Ok. Thei maw? Ok. Lungdam ei leh. Nasep nei lo ten nasep nei lo ci na gelh uh hia? Na gelh vo maw? Ok. Pasuk nei leh. Hi thei leh. Hih na nasep sang a dang nasep nop zawk a om hiam? Hi thei hi leh maw, hi thei hi leh. A hi thei lo man nasep zong hi thei ding e. Nute zong a hi thei hi leh, hih pen sem nuam keng hi zong hi thei ding. Tua hi ciangin hi thei hi zenzen leh hih nasep sang a dang bel sem nuam ing. Ka sep zawk, ka sep nop zawk om mah na ci leh om na ci ding. Hi thei leh bel, hih bel sem nuam lo, a hiang a ka sep nop zawk zong thei lo na ci leh zong thei nai lo. Hih bel sem nuam lo, ka sep nop zawk. Hih sang a lem zawm lo sem nuam mah a hiang a ka sep nop zong thei nai keng na ci leh zong na gelh ding. Hih pen na ku phatphat vo maw. Hi thei leh na nasep, hih na nasep sang a dang nasep nop zawk a om hiam? A om leh om ci ding, a om nai kei leh om lo ci ding. Om in a, a om leh zong tua pen sem nuam ing ci na gelh ding. Hi thei leh hih ka nasep sangin a kei pen sayen kai a ut hi ing. Ahih kei leh hi thei leh bel kei tua khat a ut hi ing. Tua sem nuam ing. Hi thei leh bel limsawi siam ut ing. Hi thei leh drum tum siam ut ing. Hi thei leh lead tum siam ut ing ci a kipan maw. Hi thei hi leh tua pen nong gelhsak leu cin maw. A lem diam? Na gelh khin uh hia? Ngak hi dian ni maw, ei pen ni sun thum le zan thum hi na hun pen nawh pai vet lo ding. Pai hi dian lo ding maw. Ok. Hi thei hi leh maw, hi thei hi leh. Ya pawlkhat a lai ciangin a ngak ngak ni maw. Hi thei hi leh. Gentehna hi thei hi leh, kei bang, hih ka nasep sangin a kei bel singno a cing nuam hi veng aw. Hi thei leh kei bel lo a kho nuam hi veng aw. Hi thei leh bel kei bel saseh a sat nuam hi. Ci a kipan maw. Saseh a sat nuam ing. Hi thei leh bel kei bel Yangon khawng a kei zum sunga nasem nuam hi veng aw. Ci a kipan e. Hi thei leh na ut uh khat maw. Ok. Tua leh tengah kong dot pen. Sep nop nasep na nei hiam? Nasep nop mahmah nasep a om hiam? Bang hi ding? Nasep nop mahmah nasep. Ok. Sep nop nasep na nei hiam? Nasep nop nasep a om hiam ci nop nai. Sep nop zong nei kei veng aw kei. Na cih leh nang thu. A hiang a tua i kidot pen bang hiam cih leh sep nop nasep na nei hiam? A om hia? Nute na om uh hia? Sep nop khawng na nei uh hia? Aia nute bel sep nop tam mah tawh. Be a tuh nop uh tawh, vam a tuh nop tawh. Alu khawng na tuh uh hia hih lamah? Kituh uh hia le alu? Kituh mah mah tawh. Alu na hih nop uh tawh, bal na tuh nop uh tawh. A lai sia na sep nop bel tam lua. A hiang hi thei hi leh. Khangnote zong in ah, sep nop nasep na nei hiam? Na nuntak hun sung tawntung. Gentehna nang pen Pasian in ah kum 70 hong nungtasak ding hi leh, tua na kum 70 na nuntak sunga na sep nop bang hi ding? Tua leh khat ah hong dong leng, nang bang nasep tawh nungta nuam? Ok, hih tengah sum na nei uh hia? Sum nei ten khut lamsak vo leh. Koi bang dan, deih lo maw no sum? No sum deih lo maw? Sum deih lo maw no? Kei sum deih ten khut lamsak vo. A bang ci dan ei pawl. Khut lam vo, khut lam vo a sang a. No khut sum deih lo maw? Teng za hon peleng na non sang nam. Sum deih ten khatvei khut lam lai ni, khut lam ding. Na khut zong a lam thei nai lo hi veu ci no. Hoi. Ok, lungdam ei leh. Sum deih viang maw? Tua le sum ngah nadinga pen payan kua le zong sum ngah ai ve, hi lo hia? Sai zuak le cin zong sum ngah. Van point van zuak le cin zong sum ngah. Mawtaw hawl le cin zong sum ngah. Mawtaw nungzui le cin zong sum ngah. Alu cing le cin zong sum ngah. Vam cing le cin zong sum ngah. Sum ngahna bekbek ai ve. Tua le nang bang nasep pana sum ngah nuam? Bang nasep, sepna tawh sum ngah nuam? Tua pen sep nop nasep tawh tawm hong kizom ding maw, hi na. Bang nasep pan sum ngah nuam na hiam? Ok. Hih nuai-ah khat na ciaptehsak un la. Bang nasep pan sum ngah nuam kei hiam ci na ciaptehsak sin dih uh. Na gelhsak leu cin. Bang nasep pan sum ngah nuam na hiam? Ka hiam? Maw, bang nasep pan sum ngah nuam? Kei bang pen, kei bang ton mi mai-ah thu ka gen hang a, kei ka nasep, ka sum ngah nopna pen kei singno cing ding hi ziau e. Singno lei nei ding in ah, khua lamah om ding in ah, gam sungah om ding. Tua pen singno cing ding in ah, coffee cing ding, thawhbat cing ding in ah, ciang a nitu penpen hi-a, a tuamtuam maw, i cin nop teng cing ding, nisi pen tua teng el hi ding in ah, tua tawh nungta ding hi ziau. Tua ciang kei pen gamdang khawng pen kei ka ngaihsutna om lo e. Om nawn lo ziau. Pasian thupha tawh gamdang ut leng bel zong om thei, om maimai thei ding. Bang hiam cih leh 2024 khawng bang gamdang pen Malaysia bang, Malaysia hi lo, gamdang limlim ka pusuak pen 40 vei val bang ahih ciang a. Kei pai nawh lua, Malaysia bang pen kal nih khat vei khawng ka tun hun zong om e. Singapore khawng zong pen tung pahpah. Kei lunggulh pen tuate hi lo in ah, kei lunggulh pen laibung ah om ding in ah, singno lei hih ding in ah, ka khut khawng pawl lipliap lel ding in ah maw. Pawl ci na hi maw no? Bang e? Sek maw. Pawl. Pawl a sek liang maw. Pawl a sek liang maw. Tua dan a hi ding, tua pen kei pen kei kipakna hi ve, tua pen ken nop, tua pen ken nopsa hi. Kei pen na sem kha ding cih pen kei le kei ka kimuhna. Nidang bang ka maizum ahi ve. Mun khat dang hau pai ding, i khut khawng ham pian le pen mi tawh i kilet ding i maizum e. Tu nong khangnote tua dan om ding nai ve ua. Om ding, tua ken thei. Bang hiam cih leh, i pen, tua dan khawng ah i maizum ci ni. A nia kei pen bang hiam cih leh khut khawng pawl ding in ah, maw khut khawng pawl ding in ah, khauh gipgiap ding. Khua lamah nupi den bang ci hiam cih leh, kua bang bel a pawl zo nawn lo ei ci ven maw. Khauh cip tai ven maw. Cip ta. Kei ka ut pen khua lamah om ding in ah tua singno lei bawl ding. Hi ziau. Tua ciang a, kei ka sum ngah nopna pen singno lei pan ahi ve leh, nang en le na sum ngah nopna koi pan ngah nuam? No koi pan sum ngah nuam? Bang nasep tawh, bang nasep pan a sum ngah nuam? Na thei uh hia? Gentehna in la uk na om hia? La sak uk khawng na om hia, la siam? Khut lamsak dih uh. Ok, khat om maw? Nih om maw? Thum om. Ok. Tuate bang hi leh, la sak pan a sum ngah nuam maw, ahih kei leh la siam ut mawkmawk, la sa mawkmawk ut. Zomi sungah la sa mawkmawk tam mahmah ahi ve. A hang a la sa a sum piak a i sap pen tawm bek om e. Cinopna nang la sak tawh sum ngah nuam maw? La sak tawh gamdang mite pen la siamte amau hau ahi ve tua tawh. Justin Bieber bangin nungah a nau song show puai pen bang hiam cih leh, tua amah i show a bawl tawh pen 10 million, US dollar million 50 ahi ve. 10 val ngah kici dah. Nitak khat ahi ve tua pen. Zangkung ciangciang a sudawte la siamte amau nungta uh e. Nang e leh la sa mawkmawk ut maw, ahih kei leh i dan a khua sungah, pawlpi sungah, amah bel la siam ei ci ut maw, ahih kei leh la sak ngiat tawh nungta nuam? Tun ei mite pen, ei Zomite sungah lasiamte pen na dang sem ahi ve, lasak tawh sum ngah lo ahi ciangah na dang sem e. Ka gen nop ah lasak tawh sum na ngah nuam hia hi ta ahi ve. Hih pen hi thei hi leh ahi ciah maw. I ut a gen ding hi ciangah thugenna tawh e leh Zomi sungah en vo. Thugen mi pen a tawm pen 2000 pan 3000 om a um kai ve, ka um mawh maw. Pastor te hong thugen mah e, event te hong thugen mah e, pawlpi camp te hong thugen mah e. Tua hi lo thugen maw, mi mai ah, mipi mai ah thugen tampi om ahi ve. Tun online zong tampi mu ding na hi ve, ua hi lo hia. Thugen tampi om hi ven maw online zong. Tua leh sum tawh pawlpi gentehna in ah, pawlpi meeting, EC meeting tu liang a, ahih kei leh khangnote meeting tu a pawlpi vaihawmna tawh i sap ngiat pen mi bangzah pha tam? Tua in ah a kisam zel mi bangzah i pha tam? Gospel hi lo maw, gospel pen sum ngah ding ti cia lo e. Sum ngah ding ci cia, hun ngah ding hong ti cia lo. Le na khawl phot aw, na khawl phot aw, na khawl phot aw ci zong hi thei e. Maw. Sum pia a pawlpi in ah meeting tu ngiat a sum bei ding a, a tawm a tam ci kei aw. Sum tawh piak ding ngiat a, amau zong gen tawm hi lo, no i na ngaihsut tawm uh tawh i sap pen, Zomite in i sap ngiat pen mi bangzah a pha tam? Tun Mali bangah sia tampi tak pai ahi ve. Ahi ngah a kisam ngiat pen 100 ah 10 pha lo ding ahi ve. Kei Mali a sawtpi om kai ciangah kileh paipai tung mun lua kai ciangah Malite i pawlpite i dan thei kai ve. A kisam ngiat, sapna lai pia a kisam ngiat, ko pawl a hong pai in ciah a kisam ngiat pen 100 ah 10 pha lo limlim ding. Hi ciang live kiluan ahi ciangah amau zong thei ding maw. Gospel a kipai tam zaw ahi ve. Kuama sap hi lo, amau le amau pai in a ua tangah hun a vun va zang kawikawi ci hi zaw ahi ve. Tua ciangah nang in ah Pasian thugen na ut, ahih kei leh mi mai ah thugen khat peuhpeuh na om leh, kei thugen tawh nungta nuam ing a ci na hi hiam cih kong dot nopna ahi ve. Sum ngah theihna mah e, mi thugenna tawh mi sum tampipi ngah e. Kei bang tua kong tindan piakte, kei tindan ka kah lai a pen nai 3 sung ka tindan Singapore te kiangah tindan kah lai pen $949 ahi ve, tua 2019. Nai 3 sung amau thugen i ngaih ahi ve leh. Tua laitak bang hi leh teng 40 val, teng 40 kim hi ding ahi ve. 35, 40 kim hi ding. Nai 3 sung bek amau thugen a kingai ve leh. Min thugenna tawh sum ngah e. Thugen veve lakah thugenna tawh sum na ngah nuam hiam? Ahih kei leh mi sap kul lo a, nang le na ngah pai a, tua vei ngiatna tawh nang gawi an pua thugen ut maw? Ahih kei leh thugen nuam veve, thugen mah tawh nungta nuam ing a ci maw? Tua hi ve i gen nop pen. Lettama zong e, lettama khutsiam zong pen mi deih ngiat a, a sap ngiatngiat om ahi ve. A yang pawlkhatte in ah, uapa hong sam mai leng ahi ve ci a, mi kimsak nading a zong sam thei. Deih ngiat a, Laitui khua sungah zong inn 1000 i phakna sungah zong lettama pen a siam deuh a om, om a um kai ve. Inn gawng na lam uh ciang amah pen deih in ah kingak in ah, tua a lam khit ciang a lettama dang om lo hi lo, amah pen ngak nuam se. Na om, om hia? Om kha om kai ve. Tua pen amah a siamna tawh nungta, tua ciangah nang sepnop na nei hiam? Maw, bang nasep tawh nang nungta nuam? Khat a pen bang hiam cih leh, nang in ah sipuai nei in ah tua sum pen, na sum ngahna pen hiah sum buak ahih kei leh sum pen nang tampi ngah ding. Sum ngahna kician nei ding in ah, tua pen na thugenna tawh sum na ngah kei hong phamawh lo, thu na ngen nop leh hih tengah sum ngahna i ciangah phamawh lo. Ahi hang a sum ngahna zong om lo in ah, nang pen thu bangmah gen nuam na hih leh thugenna tawh sum na ngah nuam hiam hi ta hi ve, nuntak kul ta hi. Tua ciangah ei mi sungah thugente pen kihau vava lo ahi ve. Mi sum tawh cial vet ding a la a theihna in cin lo. Mi la zo tuan lo. Sianggen nei, bang a le Pasian hong, bang a le i khelh le hong maisak hen la, kei bang. Hih pen Pasian thu, Pasian thu mah hi in ah. Ahi zongin ah, leitungah i nuntakna in nasep vai ciangin ah, tawmcik a khauh le hong theisiam un la. Khat veivei ciang gospel hong paite zong pen hong deihsak hi mah e. Ahi hang a tua gospel hong pai pa sangah i pawlpi siapa in thugen le kitel zaw lai lai ve. Na ci uh hia? Kician zaw e. A bang tengah le a gen i cih zong om ahi ve. Na om ngei uh hia? Tua pen amah a khantohna, tua pen khangno hi le phamawh lo lai, a khisin tung kici thei. Mah kum 50 val bang pha ta e. Tua le sum ngahna kician nei maw le nei lo. A innkuanpihte hehpih huai ahi ve. Na ci uh hia? Bang hiam cih leh Korintu nihna khong na sim le uh cin zong bang ci a leh, talent tuamtuam pia ci limlim e, tua i talent sem, tua pen Lai Siangtho sung pan ahi maw, mundang pan kong lak hi lo. Lai Siangtho sung talent tuamtuam ei sep ding a tuam tek om e. En maw, Pasian mi i cih sungah, Pasian nasem cih pen Lai Siangtho sungah, David pen Pasian nasem maw? David bang a le nasep? Kumpi lo hia? Abraham e le Pasian nasem maw le, kua le Abraham pen? Abraham nasep bang a le? Mi khat hi lel le kilawm ahi ve maw taw. Na ci uh hia? Minam makai cih ding a lah, aman a innkuan teng a makai ve le mi pai nuainuai cih bang hi lo e. Innkuan a paikhia. Kumpinu Esther le amah nasep bang, kumpinu hi ziau ahi ve, Pasian nasem ahi lopi, Pasian thu gengen hi lopi e. Joseph e le Joseph. Mah Pasian nasem maw? Bang hia Joseph pen? A nasep bang? A uten zuak. A tawpna Potiphar inn a va tung. Thongkia. Tua pana kumpi i Potiphar i zanuai liana thuvanpi dinga amah ciang tungto ci ni. Tua le amah pen Pasian nasem maw le? Pasian thugen maw? Daniel le Daniel. A nasep bang a le Daniel? Daniel pen a nasep bang a le? Bang a? Wandok i ci dia, wandok. Ei miten wandok kici na. Wanci ei ve mah pen. Daniel. Pasian nasem kua om ei a, Thuciam Lui sung en sin diu. Pasian in ka mite a cihcih. Ka mite a cih kua om? Ka mite cihcih napi in a nasem, Pasian nasem taktak ei, Pasian thugen a i tuat maw. Pasian nasem i cih a Pasian thugente pen Pasian nasem ci viang maw. Tua le Pasian nasem a om ei a, Thuciam Lui sung en diu, khatvei ngaihsun kik diu. Elijah, Elisha ci khawng bek ahi ve. Siampi maw, siampi Samuel ci khawng bek. A dang kua tengin Pasian nasem. Jacob e le Pasian thu gengen, thu gengen maw Jacob. A pa khem hi ei ve mah pen. A pa Isaac khem. A upa i inn luahza pen an kuang khat tawh lei. Ciangah a upa that ding lai ci tai vingveng ci khawng amau nasep pen. Lai Siangtho sung ei maw tuate. I gen nop bang hiam cih leh amau pen amau hihna tek tawh. Job bang hi leh bang hiam, Pasian thugen hi lopi Job. Pasian thu mahmah, Pasian thu a citak mahmah mi khat hi ziau ahi ve Job pen. Tua ciang Satan in ze-et nuam hi ziau ahi ve. Citak lua ciang ze-et nuam hi ziau. Mah Pasian thugen hi lo. En diu. Tua hi ciangah nang hi tengah lo bek kho ding, na lo khawng a citak mahmah le ciang Pasian ka mipa, ka minu hong ci ding ahi ve leh. Isaac pen khaitu ahi ve, Isaac te khawng bang. Kial tun laitakah bang ci. A za a za khat Pasian in ah ngahsak e. Khaitu hi limlim amau pen. Abraham te khawng zong lo mah, lo mah na sem e. Abraham bang pen bangzah taka na khat hiam cih leh a zi pen a kilaksak ding lai ciangah ka sanggamnu ci lai maw, mi a khemkhem e. Ok, bang ci ding? Ei Paul. Pasian nasem i cih pen bangte hi ding hi ta hi ve. Tua leh nang sep nopna nei hiam? Bang nasep pana sum ngah nuam, tua pen Pasian nang a tuam khat teng hong pia ding e. Tua pen nang na theih leh nang a hampha hi ding. A hang a maw a poi mahmah khat leh maw, haksa pi tak a ngaihsut a kul a vet lo khat om. Om cih leh leitungah Ama sep ding taktak maw, a sem nuam mi pen 100 zong pha lo hi ci hi ve. A kin lo. Phamawh kei, a om bangbang sem ding tua khan, khang khat nuntak kei kisam kei. A ci pen 99 bang hi ai cianga tua kong gengen pen 100 a ding khawng bek hi ziau e. Tua ciang lungkham om lo. Ken hong gen ding. Tua pana khat le nih inah amau talent na sem kha ding inah. Tua le no bang nasep pana sum ngah nuam? Tun pawlkhat bang ka thusinna pawlkhat ah ka gen cianga pastor pawlkhat bang a pastor nasep pen khawl nuam phial ai ve. Aw, hih pen kei ka talent hi lopi cinah a dang sem ci dan e. Pasian na pen ka na dang sep paninah Pasian na sum le pai tawh sem zaw ning ei. Bang hiam cih a talent cih pen maw? Tua le na talent na sep nop, na ngah ding na sep nop cih pen bang tung kinga hiam cih le maw? Nang haksatna na tuak cianga zong lungkia bel lungkia ding. Ahi hanga pen bang bai zong ciah a hoih lama mu thei dingin a mi mawhsak lo ding. Mi na mawhsak den kei le tua na nasep pen nang nasep ding hi lo ci ahi ve. Tua cianga ko bang, hih pen lam khatah i a siate khawng om le zong na theisiam un la. Ana nang inah pawlpi mite in Pasian thu, pawlpi mite in Pasian thu a lunglut loh pen a taktaka pen pawlpi mite khelhna hi lo, nang khelhna a kici nuam ahi ve. Hih talent lam ngenna maw? Bang hiam cih leh pawlpi mite inah bangtak bang hiam cih leh sangkahte in lai a theih loh pen sang naupangte tawh kisai lo, sang siate tawh kisai a kici nuam zaw ahi ve. Bang hiam cih leh hih tengah naupang khat inah lai thei lo, a lawmte in ngah ta, man thei lo. Tua le tua a theih theih nadinga kibang lo ahih cianga koi dan a hilh leng thei thei ding hiam cih pen mawhsak lo ding inah, na mawhsak le nang khelhna inah, na mawhsak lo a a tel theih ding koi danin gen leng a tel thei ta maw ci a, nang zana ihmut nat lawh lianga nang ngaihsun inah bang dan zing ciangin ahi pen gen leng tel thei ding hiam cih pen ngaihsun a tua tawh a tel donga na ngen theih sawm, mawhsak lo. Tua a tel lo pen mawhsak lo. Tua Pasian thu a lunglut lo pen mawhsak lo inah bang ci leng a lunglut thei ta maw ci a, bang a leh, a lunglut lohna pen a lunglut theih nadinga a lampi na zonna pen na talent hi ci ahi ve. Ahi hang a talent a sem kha lote inah pen a gen khat kitel kei leh lunglut kei leh pen helh hi den kei ahi ve. Tua hi cianga i talent sem leng. Tua hi cianga sang inn khawng a siate inah lai hong sian pia inah en tel lo. Tua cianga Finland bang, tua Finland gama education bang leitung amau top one ahi cianga, kei bang Finland education ka sim ciang bang hiam cih leh, sang naupangte pen lai a sian pia uh cianga amau gravity cih khawng hiah banga leitung i linna maw ta. Tuate khawng bang sinsak ding hileh amau um a sin lo. A sang inn sunga singkung banga singgah a gahte cing inah, tua pen a kiat lian cianga tua tenkhansa pai pan ci ahi ve. Ut hun a pai lo. Tel pah e amau, tel le a tel theih ding a ngaihsun e. Gelsak. Ei pen tua hi lo, en ve uh, i neu lai khawh. Na, i lai i pen, a taktak a ei pen a pil hi zaw hi ve, i neu lai khawh lai khawng hi kin hi nanga. A Kawlpau la thei lo. Tel lo, a lot a kingah hi pong e. Khamtung bang hi leh, nuale cinah, en mu ngei lo limlim e, nuale khawng i simsim ang. A bang e nuale ci. Bawngleng khawng kimu ngei lo e, Kawl i pai ciang kimu e. A yang sim, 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 sim pong hi ve. Khetna om lo e. Tel thei lo limlim e. Zangkong a ten pen vok khawng mu ngei lo e pawlkhat in. Takpi vok kikhawi lo limlim ahih ciangah, khawina mun bek om ahih ciangah, khuapi sung kikhawi thei lo ahih ciangah, vok a mu ngei lo a, a si tampi tak om ahi ve. Ei pen vok mu lua kisa, vok ek kham a buai maw. Ka gen lo a, tua tengah vok thu na gengen a amau tel lo ding e. I man thei dia. Tua ahih ciangah, i gen lo bang hiam cih leh, tengah i talent i sep theih ding, nang bang sem thei. Tuninah alu kung khawng, tun coffee kung khawng bang, Zangkong coffee kiduh mahmah hi ve, coffee duh lua min. Coffee kung a mu ngei lo tam lua e. Lawmte ban mu nuam lua. Coffee kung pen koi dan hiam ci. Lawmte khat pen coffee kung pen a zamin khau ngui dan maw. Tua dan lah ka um mawh ci e. Ei a dingah pen nuih sawk e, bang a ci en mu den e. Ei mau mu ngei lo e ci amau lamdang sa e. Thawhbat kung mu nuam ei, coffee kung mu nuam ei. Mau mu ngei lo ei ciangah. Alu kung khawng amau lamdang sa e. Mah mu ngei lo i ciang a. Ei ve mu lua kisa a kining liang ai ve, i bawm tawh pua i ciang mah gim mahmah i ciang kining liang, kiheh liang ai ve. Ai mah mu ngei lo, mu nuam mahmah. Tua ciang a hi tengah, tuni hong paite nah, nang bang nasep pana nang sum ngah nuam? No bang nasep pana sum ngah nuam? Tua pen i theih ding thupi. Cihnopna bang nasep tawh nang nungta nuam, bang nasep sem kawma nungta nuam nang? Tua na theih kei le bel tua a thei lote in bang na sem hiam cih leh a om bangbang sem ci ahi ve. No tu laitak bang sem ci, a om bangbang sem ung ei cih den kei pen tua pen nasep nop a nei lote i nasep ahi ve tua pen. Uk nei lote nasep e. Uk nei lo ci cianga khatvei ciang a khauh deuh kibang napi in Kawl khawng a Wesley zato mai paisuk leu cin wa khedap khui om ahi ve. A khe hoih lo in a khedap khui. Tua khedap khui pa in a a innkuan khe hoih teng vak ahi ve leh. Amah nasep ding thei e. Ciamna nasep pen lian e neu e ci om lo e. Mali pai in a kum khat a pen, Mali pai in a kum khat a pen, kha khat in 2000 sang le kum khat a teng 200 le teng 40 ve a khasum a huan ngui uh. Teng 200 le teng 40. A hiang zung khua pan kawpi cing khat in a kum khat a pen teng 300 val ngah e. Tua leh ama dinga pen a leitang tawh kisai lo e, ka ci ciang a mun tawh kisai lo, a lungsim tawh kisai e. Mali paite zong 200, a khol ding 200 zong ngah zo lo ding. A hiang a hi tenga zung khua pan kawpi cing pa in a kum khat a pen a man teng 300 le teng 50 bang ngah e a man. Ciamna nasep pen neu e lian e hi lo e. Nang bang nasep tawh nungta nuam? Amau tua tawh nungta nuam ahi ciah amau tua dan thei sitset. Pan kawpi bang ci dan ahi leng hoih ding ci pen amau thei sitset pai e, amau tel pai e. Tua ciang amau pen hi tenga sengel leng zum nasemte sanga sum lut tam zaw cihna ahi ve. Nasep pen ka gen nop ah lian e neu e ci om lo e. Nang nasep pen na thei hiam? Na tel hiam? Nang bang nasep pana sum ngah nuam kician na thei hiam? Tua thei lecin, tua pen limtan sem lecin. Tun Kawl a bang khangno pawlkhat thei ding in a, tua Manglai hilh Michael Khup a cih pen maw, bang a Wesley zato sak deuh ah Michael Khup bang hi leh aman hong gen khat pen, Sian, kei bang Pasian tung ka kingakna pen maw lam bang a leh a nasep i lo in a, kei pen ka tan sawm man khit cianga Manglai bek a hilh, a dang hilh lo. Tuition bek hong, Manglai le Mangpau bek a hilh ahi ve man. A hiang Pasian in hih Manglai le Mangpau inn neu pi 10, pi 8, pi 10 le pi 4 khawng bek hi ding ahi ve a khan pen. Neu no, Kawl na pai suk i cianga tua Wesley hi lo, tua a thak a din lampi pial pheina galkapte hun ven maw. Tua tun ma pana vei lama pai phei leu cin, zi lama cin hi maw, vei lama pai phei ding, Tahan lam pan tuak suk leu cin pai phei ding in a. Tua pana zi lama a kawi sukna biakinnpi khat om ci leng maw. Tua pana tak lama kawi suk kik leu cin tua na tak lam uh ah singgah khawng na kizuak ding, tua inn neu khat om in a, Manglai kisin nei cih signboard khat om ding ahi ve. A neu cik ahi ve. Aman bang ci hiam cih leh, Sian, hih a neu cik tawh Pasian in a ta inn hong lamsak zo in a, hih neu cik mah tawh mawtaw hong neisak zo hi ve. A hiang ka veng ka pamte meh um lo. Amau zatui khawng sem hi inteh, vankham sem ung ci. A hiang ngaihsun lecin, hih bek pen ken siam kai cianga, kei kiang hong kah pen ken thei takpi siam kai cianga, taikua college a, bang a leh, college siate khawng zong kei kiang hong kah ci e. Siavuante khawng kei kiang hong kah, bana nasemte khawng za thu a za khang nuam ahi cia kei kiang hong kah uh. Nuai a ti kha thum sung bekbek a pen teng 400 teng 500 ngah ci ahi ve man. Gen e, mi pen ni khat a pen nai, ni khat, nai khat ta bek hilh kai cianga, tua nai khat sunga pen mi 30 ta bang kah pen nai 6 sung hilh leng mi tawm lo ci e. A gen lo bang hiam cih leh na pen a lianpi kisam lo e. En deuh a Lai Siangtho sungah zong Jesu in ah moh lumlum nga le ngasa tawn nih tawh a vakna pen na lianpi lopi e. Naupang neupa i sunsiah tawh ahi ve. Mi 5000 val a vak pen. I gen nop ah Mosi ciangkhut e a zat zeuh. Na lianpi na hi lo e. Tua na nasep pen gentehna alu bek nupite bang pen kineu sek lo ding. Alu nang in khut a hoih mahmah hi a, alu cin pen nopsa ngiat na hi leh, Alu tawh hauh sawm le cin a kihau thei ve leh. Hua tuicilh lamte bang kei nunga tawn ka cia, tuicilh lamte bang pen amau felen e. Kaihlan maw. Tuate cing in tuate in hau e, amau nisima lawh ding a ne ei ve. Tampi a tam e. A lo a cing pia tuate bekbek na se lua. Vaimim zong, vaimim bek zong e. Bung 1000 khawng nei sin aw. Tua bek sem ding. Nang mang na sep pan a sum ngah thei. Tua le hih teng, hih na theih kei leh a tawpna bang om lai hiam cih leh, sep theih na nei hiam? Hih bel tawmcik a khauh deuh dam thei lo. Sep theih bek ei nei hia? Sep nop i neih kei long sep theih bek i nei hia? No bang sem thei? Sep theih bek i nei hia? Thu la mi ngaih nop ding a ngen thei lo. Van la mi deih ding a zuak thei lo. Khai la sum suak ding a la cing thei lo. Nang bang sep theih nei, bang siamna nei nang? Tun pen nute bang na lungneuna uh pen lo khawh tawh pen kihau ngei lo ding cih na lungsim sung om ahi ve. Tua nga no hi ci nei deuh a. Ai hang a maw, kei mang Zomi sung pen research ka bawl ciang ka kankan ciang a Zomite pen Pasian lo kho ding ngen a hong bawl hi ci um kai ve. Na sang thei uh hia? Na sang zo uh dia? Naute na sang zo uh dia? Sang zo lo. Sang zo mah in bang hang kho nuam lo. Ok. Ya sang zo mah cite bang lo kho lo ding pawl lai ve maw. Lo kuan ngei tam. Na kuan ngei uh hia? Kuan ngei mah maw? Kuan ngei sam. Ok. En la cin. Zomite pen maw Pasian in a lo kho ding ngen a hong bawl a ka um mawh pen maw. Ngen ding ei. Hong ken ka um mawh mawk mawk hi lo. Australia khawng maw, Aussie khawng va pai ding. Aussie a omte na en vo. USA te a omte na en vo. Mi in a gamdangte in a huan sukhaw meh khawng cing lo, vekiak khawng pen amau limtaka gamdang ahi ciang US khawng, Aussie khawng pen amau khangtawi ciangah kiak suan in a tua pen kiak met den ahi ve, tangsak sitset den e. A ei mite pen maw, Sia Mung Tawng zi, Sia Mah Niang, na thei uh hia? Tua in gen ahi ve. Zomite inn pen kithei pah ci a man. A inn mai pai leng a huan sungah meh khawng, chianmong khawng, bangmai khawng tuh in a, gamdang mite tua dan om lo. Ei Zomite bek hi ci ahi ve. I tuntunna pen si sumbawl nang ahi kei zongah pen huan neu khat limlim kibawl nuam. US khawngah pen bawl kei le hong deih khempeuh a cing ahi ve leh. Lei zeuhzeuh thei e, a yang a bawl nuam hamtang, a nek khop zong a piang hi tuan lo e. Nei nuam limlim. Tua cia Zomite pen tun kei bang ka nu i u nu bang, ka nu kai bang pen Aussie om ahi cianga, ei kiau sima hong lak pen bang hiam cin, a huan sungah meh cin teng hong lak e, en ning lo ta e. Tun ka maite hi ciang tung tai hi den kei e. Hih pen tua dan hi den kei. Lo kho lo a kiom thei lo ahi ve. Tu zong en vo hian nute bang lo kho nawn ken kici le pen lo kho bek uk lo nai ve. Ut het lo nai ve ahi e. Lo kho nawn ken kici le khasia liang ding nai ve. Nop keu le Kawl a tengte na en sin uh, Kawl a teng. Lai tute Kawl a teng om hi veng maw? Na en vo. Kawl teng ahi ve. Zong nei mawh lo e. Um neu khat mang bawl ding hi na en vo. A nek tua pan a zong a kham a piang hi tuan lo e. Nei nuam limlim. Tua sia Zomite pen bang hiam cia leitang tawh a kisu tawntung ding a maw, i nasep ding pen tuang bawl a um kai ve. Na um uh hia? Cianga Zomi bup i sep theih pen bang tu tawi ahi ve leh. Thei ahi ve, i tawi theih pen. Sep theih ahi ve. A dang sep theih nei kei long hih mel kisem thei ahi ve. Tu kitawi thei e. Hei kitawi thei limlim. Tangvalte hi leh temtawi thei limlim e, kawng tem khat tawh. Gam a pai ding nak leh sawlsawl kul lo, kawng tem khat kuah in a paipai ahi ve. Paipai len len len. Sawlsawl kul lo. Na tem pua ve ci hi lo. A pai ding nak leh tem khat tawh pusuak. Ei pen tua teng ahi ve, i letnet i sep theih pen. Zani kong ci ve leh ia nute. Hih ka laptop pen maw, nute na, hih a kizang thei ding dana nasep theih nadinga na zat theih uh leng pia lian ning ci leng kuan la ding? Kuan la ding? Hih laptop pen na zat theih uh leng pia lian ning ci leng. Hih pen tulaitak teng 20 le teng 5 le 30, a thak pen 35 khawng man ding ahi ve. Teng 35. Ken a free ang pia ding e no, a mawk nang pia ding. Na zat theih uh le bek. Ahi hanga tu pen na zat theih uh le pia ning ci leng kituh pai ding na hi zo. Hua pen nop tong mai hua pen. Hua pen a vai mi lak khawh na ding lem tawk e, hih pen a lutuh nang lem tawk e ci pai ding na hi, na thei pai e. Zani gen ve leh tunga khawng tawi le cun hih bel kua sui hin te maw nop e. Hih bel a hoih hang a mel khawng hoih mah ven nop zat nop het kei ci khawng nei nai ve uh. Hi lo hia nute? Om ai ve. A tu tang bang zong, a tang bang maw, a sik bang zong. Hih bel kua sek ai tam zat nop se ve uh. Na ci om ai ve, no thei mahmah e. Singek bang pen Kawl a, Kawl lama singekte khawng sam leu cin amau pen singek ngei lo maw, Kawl a khangte khawng singek sak leu cin ek dan hong thei lo ding ina, hei khat peuhpeuh tawh hong lai ziau lel ding ai ve. A yang a no pai ding ina, hei li bang om le na ek ma en ding ina, hih bel nop tawk e ci ziau ding na hi uh a. No thei ziau e. No tua lama siam mahmah na hi uh a. Na sep theih uh tua hi ve. Tua ciang na sang thei uh hia? Na sang thei uh hia? Tua cianga maw, Lai Siangtho sungah ciah kik pak leu le David pen bang tawh gawl zo sak a leh, saili tawh gawl le zo hi ven maw. A ute galkapte na zum bang a leh tei tawh namsau tawh a tuamtuam tawh amau pen a do ahi ve leh, tua do ngam lo hi lai. Tua tawh a pang uh. Hang David pen saili tawh hi leuleu. Moses zong pen bang ciangkhut tawh ahi ve leh. Cinomna nang i khut sungah na neih pen tawh Pasian nang lawhcingsak nuam e. Nang a gamlapi en e. Computer tawh nasem theite eng ding na hi ve vua. Nilim sungah nasemte eng mahmah ding na hi ve vua. Na eng huang no sem thei maw leh. Sem vo cing kitungsak. Tua nilim sung tu ding, tusak ding ina. Computer khat hong kikoisak lo, no bang ci ding? No bang ci ding? Lusu lel ding na hi ve vua. Eng na hi ve vua. A niliam sung eng, a yang a sem thei lo hi ve uh cin. Hi lo hia? Tua i sep theih tua hi ve Pasian nuntaksak nop pen. Nang bang sem thei? Tun Zomite bang hang lo khawh tawh bang hang nungta lo ding? Tun bel nungta lo ding e bang hang? Neu lua hi ven. Idea. I nasep pen neu lua e. Zan i gen ve leh, Malia bang innkuan khat i a lo khawh pen a niangte lei pen eka 80 i photphot hi ven. Hauh lo nading mahmah hi lo e. Hih tengah laituite zong thawhbat lawh thei sinsen ip 200 nei leu cin zong kum khat khom ding na hi ve uh a. Ip khat teng khat le lang hi leh, kung khat panin ah ip nih ta bek ngah leh ip 400 ngah ding na hi ve. Ip 400 ngah lecin pen bangzah hi ding? Teng 600 kim bang hi ding ahi ve leh. Thawhbat kung 200 bek ahi maw tua pen. Kung 200 cih pen eka khat sungah ta mahmah ding ahi ve. Tua kung 200 bekbek ahi ve tua pen, teng 600 ahi ve tua pen, mi nuntakna eng lo ding na hi ve. Zingsang sima pen sa na nu le zong sa nin, sa meh thei den lel ding na hi ve. Nang buai lo ding. Teng 600. Ei hih pen bangzah ni i gen ve leh. Bebung nih khawng nei in ah hat tuktung kisa mahmah e. Tua teng bebung nih nei ci, bebung nih zuak lecin zong teng khat khawng bek ngah ding e. Tua tua bang nungta mah ding. Na becin na limlim en lecin hauh nading hi lo limlim e. Hih pulpit cia khawng bek hi ven. Neuno e. Neuno bek. Alu cing. Hih biakinn cia zong i cin zawh lopi e. Na lu bangzah takin a hoih phial zong a tua tua nungta lo limlim ding, neu lo limlim hi ven. Bangci hau ding lo khawh tawh. Lo khawh tawh i hau thei ding zong a hau thei lo limlim ding e, neu lua hi ven. Bangci nang om ding. A cingpi a nei kuamah om lo ve, tun dimpi. Na khualui uh dimpi maw. Na khualui uh ahi ve, hi lo hia? Dimpite pen nasepna lamah amau tun sensang mahmah ta ahi ve. Etteh ding tampi om. Amau thawhbat lei pana kum khata pen teng 200 200 ngah ta hi ve amau. Amau zong lo nawn lo in a thawhbat lei a zuak ziauziau kum khat. Kum khat a lo ding tenah tukum na thawhbat lei uh hong leisak in cinah a gah teng amau lo inah tua pen kum khat a gah ding mana pen a ip zong tuat nawn lo inah a lo a teng 200 tawh teng 100 tawh ci kilei e. Kum khat sung a lawh man ding uh maw. Thawhbat lei khawng pen hi ci a cing a nei ei ve mau. Tua Sia Muang a cih bang a man cing thum. Cing thum bang nei cih na mau. Cing khat a pen amau kung, a kung za sim a nei e. Amah pen Israel khawngah sang a kah hi na. A sanggamte zong Zangkung khawngah, India khawngah amau hausa mahmah e. Aman zong a sanggamte eng tuan lo e. Amah lai, amah dimpi a om hi na, aman a sanggamte eng lo. A nuntak nuam mahmah lele, nuamsa mahmah lele man. Masingno limta hi ei ciangah tua tawh nungta thei ei ve. Nuntak khom ding a hi e. Ciamna nang bang nasep tawh nungta nuam. Nasep nop tua a nuntak nopna na hih kei leh nang bang sep theih nei. Sep nop na neih leh tua khat om ding. Sep nop na neih kei bek leh hong pan nang bang sem thei tua bek a nungta nuntak sawm ding e. Nupite bang pen a dang khawng ngaihsunsun nawn lo ding e. Kei bel tumah tawi thei ka hih ciangin ah a dang ka sin zong siam zo nawn lo ding ka hih ciangin ka tumah tawh hauh sawm ding ci ziau ding e. Na sang thei uh hia? Tua ding ahi ve, tua ei tua hi lo in ah, ei hih theih loh teng ahi ve i ut pen. Mali bang pen maw a poi mahmah ei mi nasem pai in ah, sep theih na nei lo, sep nop na nei lo, ai a nga nasep teel hi lai ve. Bang ci mawk ding. Hih teng zong, hong en khawng a om le maw, Mali lam khawng a om le zong. Sep theih nei lo, sep nop zong nei lo, siam zong nei lo. Ai a nga nasep nop teel. Kuan nasep pia ding. Bangmah sem thei lo, kuang sawp zong ut lo e. Kuang sawp pen nasep siam kul lo e ciangah. Hi ziau ai ciam a. Ai a kuang sawp pen tawm ding sa kei vo. Nupite bang kizo lo ding nai ve ua. Zingsang pa kipa an ne a tam le pen a kuang sawp pen a ve ci, ci a kiciang pia. Pawi bang ciangah ciang venvan din tan sang a sang zaw kuang pen ci a sawp pia Mali pai ten thei ding. Sawp i tawp pen i, tawp pen a kum a sia pai ciang ning mahmah ding ai ve. Na khaw pun in ci thei lo. Khawng semsem le pen a pute lungdam ding ai cia, a khot semsem le a kuang sawp ding tam semsem ci nai. Kuang sawp zong pen ei an nek pak a i kuang sawp pen lem ai ve. Sun thapai kuang sawp ding i pek mah le olsa lo ding ne ma nute zong. Maw taw. Tua pen nai bang a sung sawp, nai 10 sung bang ai ve leh. Ni khat a. Mali te nasep pen nai 10 bang ai ve, zingsang nai 8 nasep a kuan le nai, nitak nai 8 ciang khawl pan e. Zingsang nai 10 a kuan le nitak nai 10 ciang. A nasep uh nai 10 ai ve. Tua ciangah sep theih na nei uh hiam? Na sep theih teng na gelh vawh nuai-ah. Ken tua sem thei na ci vo. Kitel pah saisan te mah tun bel. Nang bang sem thei? Computer mek thei maw? Gentehna ia pawlkhatte bang Facebook zang thei e, lai zang thei. Tua zong na siam le nuntakna piang thei ve leh. Van kizuak thei ven. Laitui a van om khat pen US tung thei e. Tun no lam bang hi leh kei bang Kawlpi pan a van ka khak sangah kei bang Aizawl pan a van khak zaw ding kai ve gamdang. Tawm bei zaw pek ding e. Hih pan Ceu a puasuk le cin. Ceu pan a Aizawl pen tawm bek bei hi lo maw van khak man. Tawm cik bek bei hi ve leh. Ko nunga bang laptop 13 bang va lei to inah. Tua puasuk ka phuk man uh pen 500 khawng bang maw le ngen ahi ve. E a mi hong tuang hi cianga. 500 bek. 500 ci pen bangzah ai ding. Tu 20 khawng ahi ve leh. Tedim pan Kawlpi van khak le cin ngah lo e, tua zah tawh ngah lo ding. Tua pen online pan a hiah numeite bang pen nang phone zang thei na hih leh, na phone zat tawh lai om hi ven. Tua pan a na kisem thei, nang bang sep theih nei. A tawpna no bel sum ngah theihna nga bel ngaihsun lo ding. A ianga, laitui bang pen sengge le nidanga na video khui bawl uh, tua nuam khai pen e. Thei veu cin maw. A min pen bang a le tua pen. Lian Sawm Khai hi na. Tua a video khui min pen bang a le. Nidang pek a video ne ka neu lai khoi maw ka thei kan. Ci khawng a lei a. Na khat pen. Bang e? A min bang e? Ciamnuih cihtak. Laitui ciamnuih cihtak dan maw le? Maw le? Bang e? Tua pen a thulu maw? Aisa a pi, pheipai a no. Bang e? Aisa a pi, pheipai a no pai phei. Maw, a no pai phei. Hi lai maw? En maw? Pasian in maw hih dan a comedian ci ni ei. Comedian. Hih ciamnuih lam tawh kisai pen no pen Pasian in talent hong pia hi ve. Tua pen ka cihnopna hih pen nuihzak ding hi lo. Neu ngaihsut theih lo. No i ciamnuih bawlza mi pen nui lo ahi ve leh. Ko lam khawng ciamnuih ka bawl hang hi, mi za zo ngam bup in ah ciamnuih bawl. Ahih kei leh mi nuisak ding a pen laituite pen hong kithei ahi ve. A tua pen no pen, hih pen ahi ding mah, ahih kei leh a na khat dan a, a ciamnuih dan a ngaihsun na hi uh a. En dih uh, Kam Khen in ah a ciamnuih bawlna tawh innkuan vak ahi ve leh. Neu ngaihsut theih lo e. Gamdang a ciamnuih bawlte hau penpen hi ei, hau mahmah e. Mi nasep gim ahih ciangin ciamnuih bawlna. Tun na up kei uh leh laitui na san vo. Ciamnuih bawl siam mahmah om deuh ding hi ven maw, laitui zong om hia? Tu zong om hia? Ciamnuih bawl thei kim pian na hi uh a, na gen uh ciang na pau mahmah zong i nuihsuak ahih ciang maw? Tua pan a siam deuh om ding hi ven maw? Om hia? Tun zong om maw taw? Tuate bang pen laitui a ciamnuih bawlna maw, comedian show om ding hi. Ci ding in ah bawlsak ding. No teng mahmah ngai no a pai ding na hi ve vua leh. Hi lo hia? Min tua dan a ngaih nading a pen dollar a tul sima pia min a ngai ve leh. Tun tua ahih kei leh zong tun online pan a tun en deuh uh a. Tua Malia Vaz te khawng e. A min pen bang a leh amah pen? Khai. Vungai Sum. Sum maw? Ina. En leu cin. Amaute khawng zong a tua a ciamnuih mah tua hi ve. Ka video pen hong like sak un, hong share sak un ci hi lo pi e. Tha kingah na ki-share hi lai ve. Kinui nui nuam e. Kei bang zan ka gen dan a, zan bang cim in ah, ihmu thei lo bang hi leng. Ama sung a load in ah a video pat pan. I et kei ka yang i nuihsuak kik e. En kik, en kik. Tua ngasa khat bang ta maw ta. Ngasa khawi na, ci ni maw, a pia te a. Pasal khat pau in ah tua pen aman, bata bang a leh ei pau ahi na. Amah i lungzuanna teng deihsak in ah amau, US gamdang pan hong ciah in ah ci khang e. Amah kite. Tua pen, tua ngaihsutna pen aman nei e. A dangte in ah om lo e, hih teng a om thei lo. Aman tua dan khelkhel khawng nei e. Ciang a, bang a leh, a lawm, amah i hoihsak nu in ah, mu in ah, tua a muh ni pen, ama kithawi loh ni, bang in ci leh, tanu va diang ci ni maw, nasem a pai ciang a, bang a nasem, a kithawi lo kei ciang a, bang a leh, ka hoih ni hi lo maw, tua pen, ci leh khawng ama gen pen, en i gen ciang bangmah hi lo e. Ama gen ciang a pen, hi mahmah e. Tua pitiu le engdal caw yen te khawng bawl e. Aklu na duh le a ci pen. Nuihsuak huai mahmah hi lo hia. A tua pen, kilawm zang mahmah pong e man. Na ci uh hia. Ka gen nop ah, a tua dan ngaihsutna a man nei ahi ve. No laituite nei, tuate bek te zong online khawng a ciamnuihte, a ukte ban, ciamnuih khawng bawl leu cin zong. Tua mivomte tua ciamnuih bawl a tua a tom e. Khedap lianpipi tawh pai dada zelte. Ciamnuih khawng a bawlbawl e. An khawng ne in ah, kidem ci khawng maw. Ciang a, nungak khawng kituh ci khawng e. A hat zaw khawng kituh in ah ci khawng. Tua naupang a tom le, tuate bang million a suak ahi ve tun. Bangzah nei hiam ka cih leh, nungak ka zon uh. Million 10 val maw le, million 4 val maw le nei ci amau, US dollar. Tua leh amau bang zang ci, phone bek e zat uh. Laptop te zang hi lo. Ciamnuih bawlna tawh million na suak e amau. Ahi thei e, ei zong ahi thei e. Tuate pau lopi, tuate pau lopi. A gamtatna bek uh tawh a ciamnuih a bawl ahi ve leh. Pau kul lo lai. Laitui teng i pau kei hong ngah hi lai ve. Hang pen no pen na pau limlim pen nui sawk hi photphot ai ciam maw. Tua zong tawh Zomi sungah na video pen teng khat ta nong etsak den kei le zong tua pen na sum khangno khat a dinga sum lut thei ve. Ciam nang mang sep theih nei. I gen nop luat ai ve. Tua ciang sep theih na nei hiam, bang ai na sep theih, na sep theih pen tawh bangci sum ngah thei ding, tua pen a thupi pen. Tua ciang na vek uh a kibang lo ding e. Ken tua nang tua na sem o, no laituten tua sem o, ken ci thei lo ding e. Bang kibang thei lo e. Kibang thei lo. Ai ciang nang bang sep theih nei. Na sep theih bang om. Tua na sep theih pen tun sum a ngah theih nai kilawm phamawh lo. Tua na sep theih pen tawh sum ngah theih sawm ding cih nai. Tuna mipi mai hong din din kul kei ve aw. Online panin a thu limtakin thu gen thei lecin zong online panin a sum kingah thei hi ven. Ai dia. Tua hi cianga ei a ding tampi tak na khat oi. Lampi om ka cin omna. Tua cianga sep theih na nei uh hiam? Zat ding a i gen pen maw. Ngasate singkung tungah a kah thei mah ding uh hiam? Tua tawh kibang ding ai ve. Mi hihna pen nang na en en kei le ngah lo ding. Nute zong tuni pan pom ding e, tun pom a kician a pom ding. Kei pen lo kho ding, nu hing, lo kho ding, pa hing ci ding na hi a. Tua bek sem thei na hi ciang ua. Tua pen za neu mana, zawn mana, sep theih neih loh mana, a sem a kituat nawn lo ding. Pasian in kei lo hong kho theisak ahih ciangin ah, lo kho nasep sem thei ka hih ciangin cih lungsim nei dingin ah, ka nasep ding mah hi ci tuat ding. Tu dongah na neih lohna uh pen nasep dingah tuat lo in ah, na zawn man na neih loh mana lo kho a kituat na hih ciangah tua dan na hi ve uh a. Tuni pana pen kei hih tawh a sem thei ding hi. Kei hih tawh a hau ding hi pen ka nasep mah hi tuat ding sem leu cin lo kho tawh nungta takpi ding na hi ve uh a. Hih ciang i pom thei dia. Hih ciang a lem dia. Tua leh hih tawh kisai in dotnop khawng om dia. Hih tawh kisai in a dotnop. Kei bang tua ci leng koi dan hei tam ci a kipan dotnop khawng, kikupnop khawng om dia. Om zenzen leh gen vo maw. Om pak dia. Ai kei leh tel loh khawng e. Ai kei leh theih beh nop khawng e zong in ah hih tawh kisai in ah hih slide tawh kisai maw om dia. Ya, nau lamte zong. Om dia. Om lo maw? Hih lamtante le om dia. Ok. Dai peuhmah lai uh cin ah. A nihna. Khat paisuk leuleu a nihna. Kei a pen thu tun penglam thum dana, penglam thum maw PK sung maw le khat a gen dana, zo, na khuak pen kizang nai ve lo cia bazar zok le cin tampi man ding i ci dana. Ei pen thu ngaihsun lo ve. Thu i ngaihsut pen bang hiam ci ciamnuih khawng ahi zongin a dang tuamtuam, zawl thu khawng ahi zongin a tuamtuam en kingaihsun e. A khantoh nading taktak khawng koi dana ngaihsun ci pen limta kingaihsun nai lo ei cianga. No bek hi lo. Ei Zomite bang ton kingaihsun lo e. Tua hi cianga hih ngaihsutna pen nakpi tak thupi ahi cianga thu ngaihsunsun ding ina tuni thu lungngai ngai ding, thu lungngai ding kikum ding ina. Jesu bang pen kum 12 a phak a pen siampite tawh thu kikum tai ve leh. Tua Jesu pen Jerusalem biakinn pi a va pai ven maw a nute tawh. A nu Mary tawh a pa Joseph tawh va pai ina a ciah cianga mang hi ven maw. A zon leh Jesu pen koi a kimu, biakinn sung mah upate tawh, ya, na khatte tawh thu na kikum ci ahi ve. Tua pen synagogue cihna, amau Jew te na, amau Jew minamte na a neih uh synagogue, ya, a kikhopna, thu kikupna ngiat nei e. Kikupna, amau pen a biak tun kei bang, Pasian thu kimpih leh. Pasian thu kimpih leh, tengah cawng e zong ci ni na. Jewish te hauhna thusim ci-in ah, The Secrets of Jewish Wealth ci-in ah, hih pen tun a lai man khin ta maw, ka gelh hi-in ah. Jew te bang hang hau hiam? Abraham thupha i cihcih pen bang hiam? Bang hang a Jew minamte in leitungah thupha ngah deuh hiam? Tua pen lai, Satan ka bawl laitak hi-in ah, lai mai bel 70 kim khawng pha hi-in ah, tua pen tun a man khin hi-in ah, laibu pong neih a tho te kheng am nai lo ci-in maw. Hi-in ah. Bang hang a lunglut mahmah ka hiam cih leh leitungah mihau pen 100 lakah 20 pen Jew te. Amau pen mi tawm no cik bek ahi ve, amau mi tawm mahmah, Kawlgam sangah neu zaw pek gam uh, neu mahmah. Ciangah 1948 ciangah ei Kawlgam mah tawh kituak a amau suahtakna ngah ahi pan. Ahi hangah leitungah a hau penpen mi 10 lakah, tu laitak bang mi 10 lakah mi nga pen amau ahi ve. Top 10, leitungah mihau penpen top 10 sungah mi bang a le a hau pen mi nga hi-in ah, hih tengah bang, Hih pa bang pen Google bawl pa. Tua tak a hau pen nihna om ahi ve hih pa. Jew te mah. Ciangah a hau pen thumna pen tengah. Hih zong Google bawl pa mah, mah bawl khawm in, hih pen a hau thumna. Ciangah hiah, i theih ngeingai maw hiah. Facebook bawl pa. Tu laitak pen a hau pen gukna om mah e. Jew te mah e. Hih pa zong. Larry Ellison zong pen Jew te mah. Cih dan hi-in ah, amau pen Jew te pen tawm mahmah napi-in ah leitungah amau lo tawh ahi thei lo ding khawm e. Gentehna Einstein te khawng Jew te. Cih dan. Tua leh bang hang Jew te hih dan a khangto hiam cih pen kei lunglut luak ahih ciangah kan citak kan ciangah amau i kalsuan ziate pen mu ka hih ciangah in amau pen amau bang thupi sak uh. Amau a sum ngahte uh koi dan a zang. Amau pen bang thupi sa, bang dan lungsim tawh sum zang uh hiam cih khawng pen thulu 11 pha in ah. Tua teng pen tun a man hi-in ah, mailamah Pasian lungkimpih leh tukum sungah ka thoh nop khat ci-in maw. Hi-in ah. Ka gen nop ah Jesu zong pen kum 12 a phak a, hua tengah thu va kikum ta e. Amau i a hauh theihna pen Pasian thupha a piak ngiat ahi lo lam mu kai ve. A hau ding ngiat a, a minam a bel teel, ahi hangah tua a hauh theih ngiatna pen Pasian in thupha a tuam a a piak lam ahi lohna tel e. Leitung Kawlgam ah bang pen Jew te pen mi 4000 val om ngei ve. 1800 kim pan a hong tai uh, hong lal uh ci ni maw. Amah a khangto masa san Jew te pen a vek a beisak nuam zel. Galpi khatna lai bangah, galpi khatna, galpi nihna khawngah bang, galpi nih lai bangah, Hitler in ah teng 60 ahi ve mi a that pen Jew te. Teng 6 hi lo, teng 60 Jew te that mai maw. Leitung limlim pana Jew te beisak nuam. Amau pen gal a tai den, gal a tai den kei hi-in ah. Tua pen Kawlgam bangah 1962 ciangah Kawlgam pen hiah. 01 in ah ana teng ci ni. Tua ana teng ciangah bang. Tua teng ciangah Jew te i neihsa teng pen mipi neihsa hi ci teng ahih ciangah amau a ding lem nawn lo hi ciah, tua pana damdam a ciah in ah amau Kawlgam ah amau mun ding om nawn lo. Gentehna pil mahmah napi-in ah siavuan le engineer kahsak lo ci khawng e, Kawlgam ah zong. Bawngman buaihte bek kahsak ci khawng. Amau pen mun khempeuh ah gentehna in ah a le pai cin ah 1500 le 2000 kik, 1500 le 2000 kik a om kal a bang amau, bang a, a le pai kal ah cin amau tua lai pen amau UK lamah om, Europe lam ngam lamah om in ah. Ahi hang amau pen tua gamte in ah lo khawh khuan pia lo, lo neih khuan pia lo ahih ciangah lo kho thei lo. Lettama pen amau a phoih bek a om in ah tua phoih suan a lut nop leh Jew te kingah lo. Tua ciang amau bang sem thei, amau sep theih ding mahmah leitung in pia lo e. Tua ciang amau pen sum bawl le sum zuak bek sem thei e. Tua ciang tua hong sepsep amau hong siam in ah tua teng pan amau hong hau tawh hi zaw ahi ve. Cihnopna mi in lampi khempeuh khaksak e, amau a ding khempeuh. Tua pana amau lampi thak zong in ah tua Zomite dinmun tawh kibangsak ahi ve. I mun ding om nawn lo e, i sep theih ding om nawn lo. Tua len bang sem thei. Tua ciangah hih pen, ka gen nop ah, hih Jew te hauhna ci khawng. Abraham te bang hang hau a, Isaac te bang hang hau a, Isaac te, en ve ua Jacob bang pen bang hang hau, inn pan a pusuak a hau hi lopi. A sungpa kiangah ci ni maw. Galtai in a sung a zi ding na leng zong pen kum 14 ven thalawh. No na thalawh zo dia. Kum 14 ci khang in a zan khat khawng a kideih hi lai maw. Pasalte bang maw taw zan khat thu khawng ngah thei le a ki-ut hi lai dih ve. Ma kum 14 e. Tu pen kum 14 cing in a tua pan a ama ding pen dam a ngah hi pan lai. Tu pawlte hi lai ve, a pu zong a khel maw ci ni. A pawlte bek ci tu pawl om lo pi pen a pawlte pen na ngah hi. Bang ci mawk ding. Lampi ding mahmah om lo ding a kibawl to, tua pan a ngaihsutna thak om zel in a, aw hih lampi kei a ding bei ta ahih ciangin a koi dan a sem leng nungta ding cih lampi hi den ahi ve mah pen. A lampi omsate kikhak den e, Jew-te pen. Thuciam Lui pan zong en leu cin lampi om teng kikhak den kei. Tua hi ciangin a hauhna thusim khawng zong pen ei bang, ei i hauh nop le zong mi thuman thutak a hauhna pen min bang nan lamto hiam cih pen i kan kul ding maw. Ina slide nihna paisuk ni na, na khentel thei khin hiam cih na hih tengah, talent, passion, hobby, vision, mission cih na. Hih teng pen Zomite na, i a khangnote bangin a, a khentel thei khin zong om ding, a khen thei nai lo zong om ding a ka om maw, maw hih teng. Talent i cih bang hia, passion i cih bang hia, hobby i cih bang hia, vision i cih bang hia, mission i cih bang hia maw. Talent na thei uh e, talent i cih pen, na talent na thei hia hong kici cih pen. Tua le talent i cih pen bang ai tam a khiatna. Na bangci na ngaihsut nau. Talent i cih pen bang ai tam. I uk. I uk maw. Ukna maw. Nam na ngai le. Tu le lo, tu le lo. I sep theih. I sep theih. Talent i cih pen i sep theih maw. Na talent bang hiam ci hong kidong zen le no bangci dawn ding. Talent a khiatna bang hiam ci hong kidong le. Na talent thei ci. Talent tuamtuam pia ci khawng, talent la khawng zong mi lo ia i Zomite sungah. Tua bangah nidang la dan hi na. Talent ci khawng om hi na. Tua talent i cih pen bang. Lai Siangtho sungah talent, na talent, talent a kici cih pen bang hi ding. Talent bung nei lo ia. Om lai maw taw. No bel na neu tam thei lo. Nidang ko ka neu lai bang Tuiphum sungah khang ka ciang ua. Talent bung ci om ahi ve. 11 bung dan a maw bung om hi na talent bung ci om ngiat. Khangno talent bung ci khawng e. Om hi lo ia. Ina, no kiangah bel khangno lawm bawm maw. Bangci khangnote i sumbung pen. Ina hong kikoih pen. Bangci. Khangno. Khangno talent mai lo ia. A bang a lam na pia ngaih sunsun. Tua le talent cih pen bang hi ding. Talent cih pen bang ai tam. Nau. I hih theih khat peuhpeuh. I hih theih khat peuhpeuh maw. Talent cih pen. Nau ai tam, u ai tam thei lo. No, na ngai le. I sep theih khat. I sep theih khat maw. Ei kivakna bel khat maw. Ei kivakna pen i talent maw. Na talent bang hiam cih leh, na kivakna bang hiam cih tawh kibang ding sok ve. Maw. Ok. Hih tengah sanggampa. Ei hih theihna khat. Ok. A tamzaw in ei hih theihna ci veng maw. Tua le passion i cih pen bang hi ding. Passion i cih pen. Passion i cih pen tun khangno lamte in mah theih mahmah uh pen. I ukna ci a kipan maw. Passion, passion kici na. Know your passion. Na passion thei in kici ci ahi ve. Tua le hobby i cih pen watana. Watana uk. Talent zong i uk khat, i sep theih khat. Passion zong i sep theih khat. Hobby zong i sep i uk khat. Cih le koi ding. A kibal, a kilamdanna bang hi ding. Ok, paisuk ni na maw. Talent i cih pen bang hiam cih leh, i tengah. Your nature ability or strength cihna hi tengah. A thupi mahmah khat a pen, talent i cih pen maw i pianpih e. Pianpih siamna, sin siamna hi lo, na ciapteh ding uh ah. Talent i cih pen, sina siamna hi loin, pianpih siamna na ci leu cin. Pianpih siamna cih ciangah pawlkhat pen lasak dan sin lo napi in aw hoih mahmah e, hoih khia lo a. Mi lungsim la mahmah. Pawlkhat pen letama siam het lo, letama pen sin het lo napi in ah, ama na bawl pen hoih deuh e. Pawlkhat pen thugen khong sin lo napi in ah, thugen le. Pawlkhat pen gamdang bang le thugen khong kisin ahi ve. A yang ah pawlkhat pen thugen pen sin lo tun gentehna in ah, kei muhna Sia Thawnte khawng bang e. Sia Thang Khan Thawn. A talent pen thugen taktak ahi ve. Mi zawh pia zo e. Kei um mawh maw, kei um mawh. Aman Lai Siangtho a study bawl loh khat zong maw, Lai Siangtho khat pia ding sia aw hi tawh hong sermon in ci lecin zong aman hong sermon thei ding ahi ve. Amah a talent ngiat e, thugen pen a talent ngiat e, a nusung pianpih, a nusung pana a pian ciangah a hong puakkhiat e, sin kul loh. Pawlkhat zong pen guitar pen sin lo in amah le amah, amah le amah sin tawm ci ni, mi kiang sin hi lo. Sin in ah siam mahmah ziau e. Tua pen talent i cih pen i bang a le amah le amah naturally a i hih theih ei ve. Nature bang a le tabau a i hih theih. Sinsin kul lo a i hih ziau thei. Pawlkhat bang pen lam khong siam deuh cih khong e. Pawlkhat bang pen lasa le zong pen a sak dan ama i dan pen lem deuh cih khong. Ciamnuih veve zong ding a ci e, laitui pen ciamnuih, ciamnuih i kiciang a ciamnuih a siam deuh om ahi ve. Amah kam ka limlim le a nuih suak hi pong cih khong e. Pau tawm cik kipan peuh le nui pai zaizai cih khong e. A ciamnuih zong kem na le i nuih suak khol cih khong e. Tua pen a pianpih ahi ve leh. Tua siamna pen sin leng pen mi in ah, tun gentehna Malia bang Kimnu bang e, tua piano tum thei, naupang Kimnu bang la khawng a sa thei pen. Tua nu bang hi leh midangte in ah kha 6 bang a sin pen aman kha 3 a zo ci e. Kum 3 a phak a, a pa in ah keyboard khat leisak in ah, naupang kimawlnate leisak in ah, uk tuaksa ahih ciangin a tawm ciang kitum thei deuh naupangte amah leisak in ah, tua a tum tawh pen a pa in zong keyboard tum thei lo, a nu in zong tum thei lo, a hilh zong om lo. Aman tua a leisak pen YouTube a a et kawm a a sinsin tawh kum 4 a phak a, a biakinn ah la dawng khat sa thei ta ci ven. A siamna hi ve tua pen. Kieng thei lo hi tua pen. Talent pen kieng thei lo. Maw. Talent pen kieng thei lo. Na mai a thugen, Sia Thawnte khawng nang eng thei lo ding e. Amah siang gen leng Pasian thu a gen kei limlim zong a, thu dang khat gen limlim le zong mi pen a zo ding e. A zo ding hi limlim. Talent cih pen eng theih hi lo. Pasian in ah i nu sung pan a i pian limlim a hong piak pen i talent ahi ve, i talent ngiat. Pawlkhat pen ei mang thunget hat lote bang e. Minute 1 i nget ding ol lopi. Thunget pen a ngen nuam ngiat, a ngen zo ngiat om ahi ve. Thungen zo ngiat. Lai Siangtho ci ve, thunget talent a ngah zong om ci ve. Ngen zo ngiat, ngen, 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 ngen. Cimphawng zong hi lo. Vei ngiat zong kapkap mai e, thungen ngen zo. Tua thungen zo ngiat zong om ahi ve. Pawlkhat bang pen nauhuai ngiat ci khawng mai ve. Na mu ia. Khuasung khua zong en leu cin. Naupang mu le om thei lo. Tawitawi nuam, nono nuam, naupang khawng pen genpihpih nuam, a lungduai mahmah. A nute sang a lungduai zaw. Nute bang heh lo, ai, ci beng suk pah. Hai ngal tua nauhuai ngiat pen. Ama tungah naupangte lungkim ngiat. Khuasung khawng a zong maw. Naupangte ngaih theih ngiat mi om ahi ve. Aman a zol sese lo. Ngai thei ngiat pong e. Tangvalte ngaih thei ngiat te bek hi lo ei maw. Nungakte ngaih thei ngiat cite bek hi lo. A huai ngiat om e, mi tawh kibang lo a huai ngiat om. Tun pawlkhat bang pen naupang khawng zong en leu cin. A neu tunga thugen thei a lawmte khawng a zo mahmah mi pawlkhat om ahi ve. A sin hi lopi. Thugen le pen a lawmte bang na ngai hi e. Mucu khawng bang i kah cianga, mucu siamah i om hia? Mucu siamah i om le thei nuam pak sing. Dotnop khat nei ing. Mucu siamah i om hia? Om lo? Ok, hia siamah khat om maw, ok. Na tu le lo. Ena. Mucu a bang, sang naupang, tun nang sang naupang bangzah om? Mucu hon lai. 50 kim maw. Tua sungah pen makai zong ngual lo nai ve. Ai anga khat i nung khawng a zui luailuai thei uh hia? Khat i cih bangbang a. Ok, en leu cin. Bangmah thei nai lo ve, kum 4 khawng pha pan e. Kum 3, kum 4, kum 5 pha pan inah. Khat i cihna banga pai e. Tua lamah pai nei cih leh vek a zui e. Kipak mahmah e, a cihna peuhpeuh pai e. Lei khawng ne le zong ne hi lai ve. Naupangte bang. Tua pen amah pen a neu lim pana makai dinga Pasian in talent a piak hi ci ahi ve tua pen. A talent e tua pen leadership makai talent ci ahi ve. Tua ciang Finland bang pen amau kum 7 dong lai hilh lo e. Sang inah. Sang kahsak in a ianga sang inah kimawlmawlsak, kimawlsak in a kimawlsak uh cianga en inah amau pen bang minam hiam ci en e. Hih pen makai ding nam, hih pen vaihawm ding nam. Hih pen ciamnuih bawl ding nam, ciamnuih khawng a bawlbawl om ahi ve, naupang a ianga ciamnuih khel nuam pha deuh om lai. Naupang khawng kibang lo, naupang a ianga. Tua a thutheih limlim uh ah amau i talent pen kilak limlim e. Kei bang hi neh, ka tan khat khawng ah zong ken alu khawng ka cin uh ciang alu tuam nei e. Sum tuam nei pa. Alu pen kicing inah. Tua banah hoih ka sak penpen mun teng pen ken um ziau e. Suang tawh. Tua banah ka sum ngah teng alu a thuat teng zuak inah. Tua teng tawh ken bombi khawng puan khawng lei ci dan e. Tua pen ka neu lai ve. Ka tan khat, ka tan nih khawng hi ding. Ko tua hun a pen alu a ci pen tawi 2000 nih tuk kai ciang va. Tua pen ei a ding pen, kei a ding bang pen hih pulpit ciah khawng ngai ve. Um ziau e, suang tawh koih ditdet. Kei alu tuam hi ziau. Ei tuh zong hi lo e. A khel ciang zong en khel zo hi tuan lo maw. A puak ciang zong pua zo hi tuan hi lo. Ei a hi limlim. A sum nga ci la. Tua tua pen ei a ding lawng pen lei puan lei ci khawng. I neu lai thu kan leng tua dana a lamdang deuh khat a i tatna om ahi ve. Tua cianga pen talent i cih pen bang hiam cih leh ei i siam khat inah tua i siamna pen sin mana siam nai lo cih pen na phawk gige ding uh deihsak kai ve. Tua ciang na talent tek uh zong no inn pan zong na kan thei, ngaihsunsun leu cin om ding ahi ve. Ai kei leh na siamah, na mucu lai na siamahte khawng dong ding, ai kei na sang siamahte khawng dong ding, pawlpi siamahte khawng dong ding inah kei ka neu lai bang dan mi ka le cih dong ding e. Dong le cin om ding ahi ve. Tuan ko bang ka sanggamte khat ia U Thawn a ci khat. Amah Philippines ah tun doctor ngah ta inah. A neu lai pen amau sai zuak ai cianga, sai bawl ai cianga. A nute, a nu le a pate zong sum sik ngam lo e, sum leibatte. A ute zong sik ngam lo. Mah pen naupang mahmah ci a gen uh cianga, ia, siamahte khawng mah nupite khawng a gen ciang. Thawn pen thawn bai pen neu tunga. Sum bat sai en lai na mah pen. Pe ding na ci uh lo maw ci sik setset ci mah pen. Ina, a ina pai ina sik setset ci. Naupang mahmah ci ve. Phul ngam ngiat e mah pen. A pau ngam ngiat hi leuleu. Tua mah banga Bangalore khawng, banga le India lam khawng sang va kah, Philippines khawng sang kah ina, amah le amah kithauh toto ina, amah pen tun PhD dong tung ai ve leh. Phul ngam ngiat ua tengah zong Philippines pawlpite na sia dinga sam e. A sangah zong makaipi suak ai ve leh. Amah pen Lai Siangtho sang kah pen tawm tuan lo e. Tua tengah pen amah a neu pek pana amah i thu ciat khat om e. Tua ciangah no zong tua dong thei. Tua le hi tengah paisuk ninah. Hih thei le bel maw. Hih na talent uh pen thei zo leng pen a hoih penpen ahi ve. Bang hang cil mi in hong dem zo lo ding. Mi khat in a talent lo hi ding, hong sin ding, hong siam mai ding e. A yang a nanga pen lim deuh ci khong e. Mehbawl inah a sawt kibang napi in nanga lim deuh ci khong pen na talent ahi ve. Ko bang ka lawmte khat bang, ka lawmte khat bang uh pen mehbawl siam, mehbawl pen siam ngiat e mah. Ai amah pen nitang zong Malay a om inah aman hong et le zong a man thei in cinah. Amah pen worship makai khong ut e, Pasian thugen zong ut e, siam lo lo siam e, worship zong makai thei. Ciangah Pasian thu zong gen thei e. Ai ang an huan le pen lim mahmah e, mehbawl khong uk mahmah i thei pasal inah siam mahmah e mah. Pawlpi khong ka pawlpi a bang, khangno pawi khong ahi zong khangno fan zonna khong le amah pen benang nekte tawh, tua pen an nen inah, tua tawh buh khong kang inah limsak mahmah e. A khut ngiat lim zong koi dana le en thei khang in maw. Amah hih dan pen lim ngiat. Tua ciang ken bang ci kem ci le, hau nang a pen maw, hih na nasep pen worship na makaih sang inah, thu na gen sang inah, na an pen limtakin huan in lai. Hih tawh Pasian na sem lecin Ci zel kei ve kei bangin. Ama bawl dan in kibawl thei lo e. Ama lungduai zong kiduai zo lo e, i lungduai zo lo. Aman a om bangbang tawh limsak thei e. Ka lawmte khat leuleu, amah bel gen kei ning inah. Bawngsa uan inah, a min ciangah sa zong nam nawn lo e. Mehbawl pen talent ngiat lo, aman zong ci e, a bawl dingah, ken bawl thei lo kei maw, kisin o ci gawp e, ko bawl limlim o ci gawp. Ken bawl thei lo ci ci. A sawh ding teng bang om. Ya sa hi lai maw, bawl. Limsak hiau lo e. Numeite khawng na om uh hiam thei lo. Tua dan mi om e, a bawl siam ngiat om ahi ve. Tua ciang tua le a nihna paisuk na passion i cih. Passion i cih pen bang hiam cih leh what you love in a nopna sak nasep. Ya la hi pen. Talent pen maw na siam la siam mahmah napi na sa nuam lo e. A kibat lohna tuai leuleu. Hih pen sem lawm thei lo hih pen. Na siam lo kei zonga hih pen hih lawm thei lo. Guitar tum lawm thei lo. Manzaih lawm thei lo. Video bawl lawm thei lo. Nuamsa ngiat, hih pen sem nopsa ngiat. Siam bel a siam lo vava zong hi lo. Zong siam thei, zong siam lo vava khol lo ding. A yang a sem lawm thei lo e. Gentehna, kuamah nong sawl het lo napi inah, sayen khawng la nuam cih khawng e. Denga sayen la thei lo e maw, denga sayen la thei lo. Denga sayen la thei lo. Gentehna tun bang, en leu cin. Pawlkhat inah, hih tengah tuni hong pai teng bang maw. Sawl kua ve mi khawng a simsim na om ding e. Tuni mi tua zah ci. A sim om ding ahi ve. Tua pen a nuamsa ngiat e, tua pen ama passion e. Nuam a sa ngiat e amah. Numei tua zah, pasal tua zah ci khawng aman thei om e. Tui laitui khuasung om a ka um maw maw, ka um maw hi kei laitui a pen zan khat bek tam mi ka cianga khat vei ciau ka pai ding uh a mawtaw lap lo inah. Tua bek hinah laitui khuasung thu thei lo. Ai ka um maw khat hong gen le a man tam thei lo. No zong dong kawm hi ngenah. Tun laitui khuasung a zong mi bangzah pha. No thei lo ding ei uh a. Inn bangzah pha. Pawlpi inn, AG pawlpi inn bangzah pha, RC pawlpi bangzah pha, EBC pawlpi. Tua pen a thei sinsen khat in na om hamtang ding hi. Hih vengah nau tulaitak, tukum inah naungek bangzah om, nausok bangzah om. Cik a thei om e. No na kan vo na om. Khuasak a bang, khuasak a bang a tuiphum siapa uh pen ka beh teuh inah. Khuasung thu, tulaitak khuasung thu i thei nop leh ama kiang pai ding ci. Aman diary at inah khuasung thu khempeuh aman at tawntung ahih ciangah ama kiangah khuasung thu kim pen ding ci ahi ve. Ama kiangah a hawh limlimte aman sayen lai. Kei bang hileh ka hawh uh a sayen hong lai inah, ia lampa mah tawh hinah sayen lai. I beh min ciamteh. Kum bangzah pha ciamteh. I nu i pa min ciamteh. I khua ciamteh. Hi diuhdeuh man. Tua pen ama uk ngiat e. Nop a sak ahi ve hi pen. Sum ngah thei ngah thei lo thu khat koih phot o. Nuamsa ngiat hi photphot. Bang hiam cih leh tua pen emotional hi, i lungsim i ngaihsutna tawh kikop ahih ciangah sem lawm thei lo, sem le ciang na lungnuam ngaungau e. Pawlkhat bang pen kisawl khol lo napi in thu vaihawm ung nge le. Hei no, tua lamah na sem vo, tua lamah na hih vo, tua na hih ding maw, tua na hih ding, tua na hih ding, tua na hih vo, ci ziahziah e. Amah pen a sem lam hi lo na, a sawl lam un ngiat om e. Tua na hih ziahziah ding. Tua na hih na, tua na hih in la ci. Tuni, Pau Poite bang ia i sanggampa, ken a min zong dong man lai lo inah, min pen bang hi pang a le. Pau Poi ang tuni ang he. Khai maw. Ia sanggampa Khai bang, na tu kiko, na tu kiko. Khai bang pen. Kei ummawh pen, amah pen. Na a neng a tawngah a kinte. Dithil lam e, dithil lam. Dithil ci ciangah, Vai pen, vaipi khat gen ding, seminar kibawl ding cih pen vaipi hi na. Seminar bawl sungah bang teng kizam thei ding cih khawng ngaihsun nam ding a um kai ve. Kei um mawh maw. Bang hiam cih leh, tun PowerPoint ken gen lo in ah, projector khawng na yang nuam tam ci a man dong pai e. Zan ding le zong i dan uh a pan hi ci leng, tua dan hi na khau pen om lo i ciang a koi dan hih ding ci. Tua pan a man hong dong pai. Tua ciang a, tu ding zong pen whiteboard na zang tam maw ci khawng e. Ciang a wifi khawng ci khawng e. A man a tua dan a a detail a ei kisap ding teng a man dong thei e. Ka ci a dang ten dong keu te ka ci nai lo hi maw. I talent ci ciang i passion kibang lo, i uknam kibang lo ahi ve. I uknam kibang lo. Ciang tutna bang pen tu ciang a kidong in ah, tutna pen koi dan e bawl leng a lem tam ci khawng e. A tua a detail teng pen amau bang ah, dideng bang pen khai mahmah le in ah. Hi, i sawt pen zatte khawng bang maw. I sawt pen zatte khawng maw. A man san kei ci khawng e. A hi kei ci khawng. Amau, no zong a mu mah na hi, no sep ding a tuat lo e. A man pen, ka ci ciang no pen thadau te ka ci nai lo. I passion kibang lo e. Emotion tawh, tua pen amah pen mi sawl, ai kei le mi sawl tak, kei dan a semsem, kingaihsun vet lo ding amah pen. Hih pen nuamsa ngei ci a man pen, kuama sawl ding ngaihsun, kuama i a za neu pen hong tuat lo e. Ko ka pawl uh bang maw. Thang Sian Khai ci khat om in ah, ko TS Khai ci in ah, ko i senior te, ka u te khat in ah. Amah bang pen, ken nong ci den kai ve, amah talent pen, amah siangtho nam na siang pasal in ah, siangtho nuam ngiat e amah bel. Hi thei lo. I puan, maw. I puan ah, khau khawng kai thei ven maw. Khau khawng kidok in ah. Tuate a mu bek zong pen amah om thei lo, bot ta dam tang e. Om thei ngiat lo. Hi sitsen om. A inn bang pai leng pen sanggam numei nei ve. A inn pen amah siangsak dek, siangsak den a tum khawng. Pua sitset a inn uh pen siangtho lua. A nute na sem hi lo, a man sem ngiat e. Siangtho nuam ngiat. Amah bang khangnote ning mahmah hi ve. Khangno makai khawng, amah piara zong kum khat sem ngei, ciang kum khat maw kum nih sem ngei in ah. Kuang bang bel bang sawp ding hi leng, a man a bel, i suan, suang hi veng maw bel. Tua a nuai lam e, mei tawh, a na khat lam, vom hi ven maw. Tua teng pen a kang sitset dong a taisak a. Ning mah kang sitset kei le pen amah. Nawn lai hun ci mawk ei ciang a. Ei beh a sung siang zo le pha zo ei ve. Maw. Amah pen a pualam limlim zong pen tua pen limta. Siangsak nuam. Ama talent ngiat e. Nuam a sa ngiat a passion pen, amah i nopsa ngiat a passion ei ciang a tua pen sem le nopsa lua. Ka pawl uh bang. Aman biakinn mai khawng a singkungte pen aman siangnosak nuam a teh kia kei, siangnosak nuam phuk e. A yang siapa bangin. Ai, ci aman a singkung deh ei ciang a. Ai, aman nawngkaisa cia phuk ziau e. Biakinn vuang sung khawng pen man tui kap sitset den amah i sep lai pen biakinn khawng pen vui om vet lo e. Amah pen mi nasem a hong kituat lo e. Mi sawltak hong kituat lo. Nuamsa ngiat hi pong ai mah pen. A passion ei tawh pen. Lungsim tawh kisai ei ciang a. Maw. Ina. Tua khit ciangin ah passion le talent i khen thei ta dia. Talent pen i nu sung pana i pianpih siamna sin kul lo. Ai a passion pen, tua talent pen lam khat ah pen uk le uk lo tawh kisai lo, na uk lo hong siam e. Pawlkhat bang la siamte pen lasa khawng kisawlsawl kul ahi ve. Siam mahmah na mi sa nuam lo e man. Ta talent e tua pen. Ai nga talent pen uk lo, ki-uk tawntung lo. Talent zong hi ding ukte pen a hampha bek hi na. Talent mahmah na pi na a passion a pa lo zong mi tampi om e. Sawlsawl kul. Guitar tum maw man zai uh cihcih kul a man zai le hoih mahmah. A man tum le nop mahmah. Ai nga man ti nuam khol lo e, sawlsawl kul mai det kul e. Talent pen uk zong ki-uk lo thei. Ai ukna leuleu hi passion leuleu pen siam lo lo thei. Ai a sem lo a, sem lo a pen om thei lo. Sem nuam hamtang lungsim. Sem nuam. Nopsa ngiat, nopsa ngaungau. Mi sawl kul a sem nuam ngaungau maw. Na tua pen passion. Ok, hobby cih bang hiam? Bang i teng kigen gen ciat ding ciangin ah a hang gen to ni maw. Pongman a sepnop khat hi ziau. Hobby ci pen pongman. Uk luat zong hi lo. Uk luat zong hi lo, siam luat zong hi lo. Nitak sima bawlung khawng kisui nuam pong ci khawng e. Sum ngah nopna zong hi lo. Bawlung suihna zong, gentehna bawlung kidemna khawng pau nopna zong hi tuan lo. Cim phawng a nitak sima sui lo a zong om thei, a yang a pong mana sui nuam pongpong hi lel. Sui kei ni ci leng zong aw hi mah ei ci ziau thei. A yang bawlung sui nuam taktakte pen sui kei ni ci leng zong sui nuam tantan e mau. Nunga bang Tedim ah CMBC a tentan pia in a nung kha. Tua lai bang pen bang hiam ci leh, kiman aw a paw lai tak e. Kiman hong lak hi ven maw. Khangnote kiman hi ven maw. Tua lai a paw lai tak a hi na. Kiman ding ci thei hi nge bawlung. Kiman thei thei, a yang pai veve om thei lo. Kawl khawng zong mi kiman man ei ve. Bawlung suihna khawng kiman thei ci, a yang a pai veve, tua pen passion e, tua pen uk ngiat. A yang a hih hobby leuleu pen lem kei ci leh aw ci ziau thei. A yang a lem le bel pongman sui nuam lele. Chenlung khawng sui nuam pongman, bawlung sui. Gentehna numeite bang hi leng pongman a bang a lam khawng, lam khawng sin nuam lele, la khawng sa nuam lele, uk ei cia sa nuam lel. A yang a mipi mai khawng a thupi tak a la sa ding, ai kei leh lasak tawh sum ngah ding cihna hi lo. Sum ngah nopna lungsim om lo hobby pen. Khatna, sum ngah nop mana sep hi lo. Cimphawng nasep ai ve hi pen. Cimphawng uk e. Kei bang pen la zong uk e. La sasa, la ngai ngai. Pawlkhat a sudawte sanga ka la ngaih bang tam zaw di e. La ngaih pen nuamsa ngial. Guitar tum hong nuamsa. Limsoi hong nuamsa. Tua pen ka ukna hi ve. Tua bana bel sum ngah hi lo e. Lasak tua bel sum ngah lo e. A nuamsa e. Sum zong ngah nuam lo. Sum zong ngah sawm lo, sum zong ngah nuam lo. A lasak pen nuamsa hi lo. La pawt thak khawng om ciang a biakinn khua la khawng ning nuam ci dan e. Mi zong siam takte zong ci khol lo. E zong min siam tak cei mawng ci ding zong a lamen hi lo. Sa nuam, nuamsa ngiat. Hi pong e. Tua pen hobby kici na, watana maw. I cimphawng a guitar zong tumtum nuam lele. Biakinn a tum nop mana guitar sin hi lo. Mipi mai a minthang nop mana guitar sin hi lo. Guitar tum nuam a sa ngiat a i cianga a sin sin hi pong lel. Gentehna kuate tawh kibang hiam cih leh, biakinn khua tum ngei lo napi na, dahna nopna mun khawng a bang, zan khawng bang hak leng pen guitar tum pen a man nuamsa ngiat a, zai den kei, zai den kei a, biakinn tum khua sawl leng pen un ngiat lo e. Om ia tua dan. Om ai ve. Nuamsa ngiat, a man tum le zong ei hong nuam kisa ngiat e. Tua pen a watana maw. Ina. Hih pen low pressure cina, hih tengah. A nihna bang low pressure hi na, a yang high enjoyment hi na. Hih low pressure ci cianga, a bang a sep loh phamawh a tuat lo. Sem kei leng om thei ziau lo. Guitar tum kei leng om thei lo. Guitar tum nuam a sa ngiatte bang pen dahna khawng bang papai ding na, la bang zan haksa ding hi le. Guitar tum nuam mahmahte ne le cina mah pen tum nuam den kei e. Laih nuam ua, guitar tum pa laih nuam lo ta, mah tum nuam luai thei lo. Thei mahmah nawn lo. Tum nuam lua. Enga tua hih hobby a nei pa pen guitar pen a tum ding om kei le man tum e. Tum ziau. A tum ding om gige man tuh va tuh tuh se lo. A pawlkhat pen tum lawm thei ngiat lo e. Ken kong tum nia ci phei tantan om ai ve, i neu. La khawng zong pen ken kong sa dia ci mai khawng deih tantan ci dan e. Tua pen passion hi na. Hobby pen a sa ding om kei le sa ziau lel. A tum ding om kei le tum ziau lel. Ana khawng amah ana nam hi lo. A munmun ah sum ngah nopna zong hi lo ai cianga maw. Ina. Okay. Vision. Vision bel tamzaw thei ni na. Satan zong gen ni na i cianga. Vision pen bang hiam cih leh na pai nopna mun. A mun ahi ve, vision pen mun. Koi teng pai nuam? Hih teng pana Aizawl pai nopna pen, Aizawl pai nopna pen i vision hi pai. Kawlpi pai nopna pen i vision. Vision tawh pen i tun nopna mun. I tun nopna mun maw, i tun nopna mun, i pai nopna mun. A lampite tawh kisai lo. I tun nopna mun hi lo. US tung nuam tawh pen vision ahi ve. Kum 30 ciang zi nei ding. Kum 30 ciang pasal nei ding. Kum 30 ciang US tung ding ci a kipan. Tua pen tua a hun khat ciang tan a na utna pen na tun nopna mun. Vision ci pen mun. Tun nopna mun kici thei maw. Pai nopna mun. Vision ci tua pen. Ina tua pen pai nopna mun tun nading mun ahih ciangin tua pen lam sau e, long time hi ta hi ve. A sau hi leuleu. Kawlpi tung nuam na hih ciangin Kawlpi lak pen gamla ahih ciangin tua pen a sau a na vision. Gentehna kei bang kum 30 kum 5 ka phak ciang ka coffee te ngah ding ina, thokbat te ngah ding ina ci pen ka vision ahi ve. Long time ina tua pen. Direction. Vision nei un i cih pen ka mite ina ngimna tupna nei lo ahih man kisia hi ci e. Lai Siangtho sungah tua bang a vision nei lote pen zau leng cihna e. Vision nei lecin zau leng nawn lo e. Gentehna ina ciau pen tu zaw nai 2 ciang tung ding ci lecin lam bang nawn lo pah ding e nang. Hua tengah voksa meh ung ei ung bang uh ci lecin nang ung kici zong a nang bang nawn lo ding e. Bang hang ci leh tu zaw nai 2 ciang tun loh phamawh cih ngimna nei lecin hua teng na vai khat om leh lamkal a kua kua nong kho zong a ong khawl phot ta peuh in ong ci zong a nang khawl nawn lo ding e. Vision i cih pen tua hi ve. Paulap kizong thei nawn lo. Kei bel 30 ciang ka ciang lem thei nai kei cicite om nawn lo. Tua pen paulap. Vision pen paulap tawh kisai lo. Vision pen tun nopna ahih ciangin direction ahih ciangin hih tengah a nuai a maw. Ten leng. Hih direction ahih ciang i pai nopna kiciang taka pai ding ina muizawl pai ding khat pen ua kaptel khawng paipai lo ding e. Lam bang phot ci khawng hi lo ding. Biakinn pai ding, biakinn nai 10 a lap ding a cite bang pen nai 10 tung pah sawm ding e. Lam ngei khawng min nupite bang pen lam bang bang ina 11 khawng biakinn tung thei e. Tua pen a vision pen nai 10, vision pen hun tawh kisai ve. Long time a hun tawh kisai ciangin bang hun ciang tung nuam cih zong tawh kisai e. Tua ciang na direction na pai nading mun hong kiciansak pen vision ahi ve. Nang bang vision nei? Ina tua le vision le mission pen bang kilamdang? Vision le mission, mission sem, mission sem cih thei viang maw? Mission sem. Genteh i missionary pen Khup Topate khawng, Carson te khawng, Johnson te khawng, Nelson te khawng ahi maw? I missionary hong pai pen American Baptist Church pana ya, US a tuiphum kipawlna pi pana ei kiangah mission hong paite hi ve leh. Mission cih pen bang hiam cih leh sepkhiatna hi ve. Na vision a tangtung nanga na sepna teng pen na mission. Kawlpi tung nuam cihna na tun nopna pen na vision. Ahi hanga Kawlpi tun nanga na kalsuanna na paina pen na mission ahi ve. I tel thei dia. Vision pen painopna ina, mission pen sepkhiatna. Mission. En pen tun khamangthang mang nuam, man nuam ina mission, mission i cih pen gupkhiatna tel thei nai lo, Jesu a thei nai lote kiangah i pai a i sepna pen mission ahi ve. Sepna mission e. Mission khah nuam a ngei na cih pen na vision e. Gentehna khamang thum nai lo mite na Pasian thu hong thei ding cih pen na vision ahi ve. Ahi hanga tuate na Pasian thu hong theih theih nadinga na sepkhiatna hua tengah a gen phei pai na sep pen mission hi leuleu. Sepkhiatna pen mission. Tua ciangah vision le Zomite na bang kinei hiam cih leh vision kinei na mission kinei lo e. Tupna kinei e, no teng na vekin dong leng zong a kiciantan dong leng ut nei ding na hi lo a, sepnop nei ding, suahnop nei ding e. Mi vision nei lo kuamah om lo ding hi ve leh. Hau nuam, lawhcing nuam, pil nuam, siam nuam ci ding na hi lo a. Eng tua i tun nadinga bang kisam hiam cih leh mission kisam e. Na hau nadinga bang sem ding, na lawhcin na le bang sem ding, na pil nadinga bang sem ding. Tan 10 ong nuam ina lai en nuam lo ci pen, tan 10 ong nopna pen vision ina lai en nuam lo pen mission sem nuam lo i cia ong lo ding ahi ve. Tua tua kibang. Tan 10 na on nopna pen na vision. Tan 10 on nadinga lai na etna pen na mission ahi cianga tua tengah a kikop lo phamawh. Hih vision le mission pen kikop lo a bangmah hi thei lo, piang thei lo, lettuih a piang thei lo. Tukum pen sumnute bangin, tukum pen sumnu teng 200 deih ngei na cih leh, teng 200 ngah nanga pen na khaici pen na khan kul pai e. Alu hi cia sung ang tuina teng 200 deih ci thei lo e. Teng 200 na ngah nop le teng 200 hong suaksak thei ding lo lianpi mah na bawl pai kul, tua pen na mission ding ahi ve. Tua ciang na vision nei ding, vision neih khit ciang mission. Tuni ei khangnote bang kum 25 ka phak ciang, ai kei le tukum sung tua sem ding, tua pen na mission ahi ve, na vision ahi ve. Tua le tua na tun nading a tun nasep kipan ding, tua pen na mission. Mali tung nuam cici dingin a pai kei leng kitung lo ding ahi ve. Ka gilkial, ka gilkial cici dingin a an ne nuam kei lecin na gilvah ngei lo ding e. Ang Zomite bel kamsiam khat kinei a, kei a ding zong neksak peuh kici e. Na vengnu an nek nang na gilvah ding maw le? Tua hi le na vengpa an nek na gilvah ding maw? Vah lo ding ahi ven. Tuan bang lo ding a lampi khawng nong pai uh ciang na zau khat, na zakhau tam thei lo. Tentan kah ding a na zot leh, ai sai, ko a ding tawh na kahsak o hong ci om kha tam thei lo. Om a om kei ve, Zomite zang mun mahmah. Ama ding nang bangci kah thei ding, nang zak pen a man bangci za ding. Nang na zak leh nang a za, amau a ding nang za thei lo e. Nang i an nek pen na vengpa na a gilvah thei lo. Na vengpa an nek zong nang na gilvah thei lo. Na vengpa US a tun pen nang tun hi lo. Nang pen laitui mah om lai ding na hi ve, na pai kei leh. Na vengpa na pai ciang a ama na tung thei e. Tua ciang a vision le mission kikop lo phamawh. Tua a kikop kei leh pen a khiatna om lo ding. Tua ciang a nisim a i nasep pen na vision a tangtung nang a nisim a na kalsuan na nasepna pen na mission hi ci maw. Ina, hih teng i khen thei ta dia. Talent i cih pen, kan kikkik leng. Talent i cih pen bang a leh? Pianpih siamna sin hi lo, pianpih siamna. Uk thei, uk lo thei. Uk thei, uk lo thei lai. Tua ciangin ah, passion i cih pen uk mahmah, siam thei, siam lo thei. Uk mahmah, sem lo ah om thei lo. Sem nuam amtang, sem limlim nuam. Kuamah sawl kul lo. A yang siam thei, siam lo thei. Ma. Tua ciangin ah hobby cih pen siam man zong hi lo, uk man zong hi lo, cimphawng a, ana zong hi lo in ah, cimphawng a sepnop mawkmawk khat, lungnop nading a, la khawng ngai nuam cih dan a i hobby ahi ve. La ngai pen ka hobby hi ci khawng maw, man le pen la ngai. A man ciang a, lam khat ah pen man mahmah ciang sep pen ahi ve. Man ahi ciang cim video khawng en e. Cim ahi ciang a en. Video en kei le bel om thei. Bawlung sui zong pen a cim ciang a bawlung sui thei. Nga sui kei le zong om thei. Tua pen hobby maw, ukna. Tua vision. Vision cih pen tun nopna mun, pai nopna mun. A lampi ding hong sialsak pen vision. Vision a neih kei le pen zau len ding. Pai nopna kician nei lo ding. Mission, i vision a tangtung nang a i mission sem ding. Nisim a na kalsuanna pen na mission hi ta, na vision a tangtung nang a. Na gilvah nang a an na nek pen na mission ahi ve. Na gilvah ding pen na vision e. Ka gilvah nuam hi ngei ci na hi ve. A yang a na gilvah nuam ci tawh khawl lecin man ta, gilvah lo ding. Gilvah nang a an na nek le bel na gilvah ziau ding e. Tua pen na an nekna pen na mission. I tel thei dia. Hih tawh kisai dotnop om dia. Koi guai dotnop khawm le kidong ni na, gennop khawm le kigen ni aw. Tun 11 a sa ni ta. Ka gennop ah, hi lana, kei pen discussion lam hi zaw, kei ci kikup lam hi zaw, i ciam aw. Ei kihual khawm ina, thu kikum khawm leng lem ding ina. Hihte pen bang hanga theih kuai mahmah hiam cih leh, cih pen ding ciang gen ni na. Hih tawh kisai dotnop khawm dia. Tua dan, kei bang hileh, ka vision pen koi ahi zaw tam? Mission pen koi ahi zaw tam? Ka talent koi ahi zaw tam? Ka passion koi ahi zaw tam? Na khen theih kei leh hong kidong thei a, ei pen seminar hi viang. Crusade hi lo, ei pen conference hi lo. Mi mai a thugen ziau hi lo, ei kikum ding hi ciang a. Om dia. Om dia. Dotnop khawng om dia, hih vision lam, hih talent lam khawng tawh kisai. Maizum ai vel lo, ei Zomite pen kimaizum den e. Khi dong leng a maizum ai kha tam peuh kici e. Nang ei a pa theih pen nang theih hi lo pi. Aman a u le thei ve, nang thei lo ciang nang dong di e. Tua hi cianga maizum om lo kha sin om a dong nuam khawng om a, a maizum na om le maizum ding hi lo. Ei mite pen tua dan, tua Jew-te sung bangah bang hiam cih amau thudotna ngeina khat nei hi ci, thudot ngeina. Thu dong hi limlim, dotna pen deih ngiat, thu dongsak limlim. A tate zong thu dongdong ci hi ve. Ciang a tate zong pen a nu le pa thudot ding a pattah thu dongdong. Ei bel thudot kiphal lo hi cianga thu khawng dong le naupang khawl ci. Ei zong mite pen naupang ci hi cianga. Tua ciang thu kidong ngam nawn lo a, kilau limlim, thudot limlim. Cianga dot ding a zong kingaihsun lo. A yang a Kawlte na million sakaya cina i dot le bek kithei ding e. Tua cianga dot ding om dia. Dot nop khawng na nei uh hia? Khamangthang mat theih nading maw? Ok. Lungdam ei maw? En leu cun tun bang khamangthang mat theih nading ci ven maw? Tua pen i vision ahi ve leh nuna pi na tu kik aw maw? Tawl lo khan i te na tu kik aw. Ken nong dawng kik ning aw. Khamangthang na sep nading a maw? Na tuau, na tuau. Gim ni te ka cihna. Ina, khamangthang mat nading a ci ni maw? Nang ding sok ziau ding maw? Ka ciang tut kawma na ngai ong ci nuam. Ken tuang dawng ta ding. Tuang dawng ta ding ina maw? Ina, khamangthang mat nading pen i vision ahi ve. Na mission ding bang, na sep khiat kul e. Na gen kul cihna e. Gen. Ok, maih dawng ta hi leh. Tang khat dawng pan ei. Pan pai a. Pai ta hi. Ok. Ina, i vision pen khamangthang man nuam. Pai kik kei, ok, pai kik kei. Mission pen gen ding hi limlim e. I Lai Siangtho sung ci e. Na gen theih kei leh a gen theite sum tawh cial ding a ci ve leh. Ahih kei leh nang na gen theih kei a sum na neih kei leh zong a thugente a ding a pi bangin thu ngetsak thei lai na hi ve. A semte a ding thu ngetsak ding hi e, tua pen mission ahi ve. Na mission bang thungetna ahi ve leh. Nang sem thei lo. Nang sem thei lo na hih cianga, a sem theite a dinga sum na neih le sum tawh sawl thei. Sum na neih kei le zong thungetna tawh nang hih thei. Tua cianga, Pasian kihelna neu ci om lo ci lam ven maw? Sep theih bangbang pen ei a ding man nei ve. Tua cianga, mi kim in na kisem thei. Mi kim sep ding om. Ai a mi kim in a kibatsak sawm ei a teng. Tua hi na, in, hi, pia bel tua dan nang dawng thei ngei maw? Ina, ei a dang teng hi ne leh, i vision le i mission te, i talent te, i passion te, i hobby te a kipan na khentel thei ta uh dia tun. No a tek na ngaihsun thei ta uh dia. Tun nong gen ngam kei zong phamawh lo. No tekin na khentel thei ta uh dia. Ka talent bel tua hi kha inteh. Ahih kei leh ka talent thei nai kei veng aw. Khatvei ciang na theih loh lam nong kithei ding ci hi ve. Security na bang ciam cileh a tawpna ka theih loh lam kithei ding ci hi ve. Tua pen pilna ci hi ve. Theih loh lam theihna zong theih, khatvei ten, pawlkhat ten ah a theih loh lam zong kithei lo in ah a theih lam gengen e, tua pen haina hi zaw. I theih loh lam zong kithei ding. Ciang khatvei cianga bang ciam cileh meh khawng zong i duh loh thei ding ci hi ve. Na duh na theih kei na duh loh thei ding ci. I duh loh bek thei ding. I duh i theih kei le zong i duh loh thei ding. I deih i theih kei le zong i deih loh bek thei ding e. Gentehna, hih tangvalpa bel a ngai mah ka hia le, a ngai lo ka hia le ci na ngaihsutsut le bek a ngai lo ci hi ve. Ngai lo i limlim. A ngai mah ka hia, a ngai lo ka hia ci khawng. Tangvalte zong hih nungak bel a ngai mah ka hia le, a ngai lo ka hia ci na ngaihsutsut le a ngai lo. Nang zong hih pen ka uk takpi hia le, ka uk lo hia le ci na ngaihsutsut lai le pen a uk lo hi ziau na hi ve tua pen. Uk taktak le cin ngaihsunsun nawn lo ding e. Tua hi cianga na duh loh lam thei ding, na deih loh lam thei ding cihna hi ve. Tua hi cianga nambat khat a dinga i gen teng pai kik leng. Laitui ah hong kikhawmte, cin amau tuni a tentan hong kahte, pawlpi tuamtuam pan i ciangin ah, na talent theih sawm in. Ka nu sung pana Pasian in kei pen hong pianpihsak siamna pen bang a le cih pen theih sawm limlim ding, thei nuam ding. Bang hanga theih kul hiam cih leh hih talent is your foundation cih na. A foundation ahi cianga talent, gentehna in ah talent thei a, passion tawh kikopte pen kibangbang ahi zonga kidem zo ngei lo. Lasak a sinna a siam khat le a pianpih siamna khat pen, a pianpih siam khinsa khat in hong sin beh lai le bel, hih tenga sin mana siam ziau khat tawh kiteh thei lo ding. Siam limlim ahi cia amah pen. Ama i pingkung ahi limlim a, gentehna kapnote bang ci ahi ve. A sulo kapno bang a gen cianga, ko siapa le mungzi in bang ci en. Nidang bang crusade khawng tonpih thei na. Aman la hong sak pen nupite lam kei ci ahi ve. Zo lua e, ka ci ciang a bang a le hih a siamna Pasian in a talent a piak ngiat pen nel ngiat e, nel ngiat pong ahi ve. Tun nunga zong sian nuam in teti khan i ven maw. A gen ciang kei pen lasak mi mai din zong ka maizum mahmah in ah tua dan tua dan cin. Ahi hang ama lasak pen mi in ah bang a le, ne thei mahmah e. Aw hoih lua ci leng lah, siang gen leng hoih vava cih dinga gen ding om khol lo ahi ve. La siam taktakte i la siam zah a siam hi tuan lo e. Ngai a man talent, a talent a sem kha in ah nel ngiat ahi cianga tua pen mi in ah a sak bangbang pen mi ne thei in ah mi a khitui khawng luang ngaungau ahi ve leh. Zani banga India lam hi di vaw a thun zatna khat a tua lasakna khat pawlkhat in share in ah, a man bang tua kei hi thei lo phadeuh cih la khat sa in ah nupite bang pen kap kei in va pom kei, a man zong kap kei. Tua la zani a online hong kikhah khat in ah ka gen nop ah, bangzah taka sin a siamte le hih tenga talent a neisate in sin beh lai le bel kiteh thei lo a ci ahi ve. Tua cianga talent pen thei zo leng hoih penpen. Gentehna khualam khawngah zong alu cing veve, amau alu cin hoih deuh ci khawng e. A khut hoih deuh. En theih loh tuate. Mehbawl in ah en theih loh siam deuh e, lim deuh. Ko khua bang alu khawng cing in ah a hoihsak deuh e. Ek zong a pia zo hi tuan lo e. Tui zong a pia zo hi tuan lo. Amau a hih pen hoih deuh se ci khawng e. Tua ciang talent pen theih huai penpen. Talent khit ciang ka passion bang hiam, bang sem leng nuamsa ka le. Ka hun bei zong phawk lo, nop ka sak mahmah pen bang a le. Ci pen thei ding. Ya numei pawlkhat bang pen kizep khawng uk e. Kizep uk zong pen hai nai lo e tu hun ah. Mi kizepna tawh pen, kizepna, kizepna pen video kizaih zen. Tua tawh pen mi sum tampi ngai ve. Beauty blogger khawng sem e. Hih pen, hih mai pen, sun cream hihte zang leu cin. Na mai hoih ding in a ci gen le pen. Mi in ah a thei lote in amau tua video pen hoihsa ciang en en ding in ah tua video pan a zong sum ngah thei. Tua ciang a hih sun cream pen, kei zatte pen, kei man hong vaikhaksak thei ding ci gen le zong pen. A man tua sun cream a zuak thei pai e, sum ngah nai ve, kizep uk ngiatte zong mi hau mahmah e. Gentehna Nichiu te khawng zong, amau beauty blogger ai ciang a, tua tawh amau sum ngah thei e. Kizep ukte zong se lo e, hih teng a zong kizep uk om ding nai ve ua. Numei veve, ahi neu na zong pai om ding e. Ahi zia hong pai om ding. Ang numei pawlkhat pen, hi setset deuh hong pai om ding, kithawi nuam pa deuh. Mun khat pai ding hi le pen, mai phiat ing man, mai kian hamtang. Pawlkhat pen, zingsang tho in a mai khawng phiat in a, cin a, pusiak ziau, pai ning e, ziau. Tun kei bang ka sang, thang a pha deuh maw, hi lo a te na. Tun kei bang ka sanggamnu kei tunga lian bang, kizep uk ngiat lo e. Nunga bang master buaih val a ding hi na. A pai ciang a, bang manu mai phiat in a pai e. Mi pen kizem ahi maw. Mi a buaih la dingte hi lo. A buaih la lo dingte, a pawi pai dingte zong kizem na sai a, pai a kizem liang om ahi ve. Puanthak khawng silh a hi na. Amah pen tua hi lo. Mai phiat. Kisil, mai phiat. Pai. Tua a pawi bang a le graduation service ia a kikhopna, buaih piakna a hun a kipat ding ciang a muksan zan uh. Ka to hi ziau ama bel. A uk ngiat lo me, a uk vangak leuleu pen tua pawi sung ma pen, ama pawi zong hi lo, buaih la ding zong hi lo. A mel theihte i buaih lakna a paite pen, puan hoih tawh kithawi sese puanthak tawh, sam khawng bawlsak in sam khawng kilsak ci khawng a, kithawi ve leh. I uk kibang lo e. Hihte zong om ding nei ve uh a. Tu numei pawlkhat bang a kithawi setset deuh om nei ve uh a. A hi nimnem deuh om pai e. Tua pen a hi nimnem deuh mawhna hi lo. Khelh thadau deuh ka cihna hi lo e. Kibang lo e, i uk kibang lo e. Pawlkhat pen kizem a pen ni thapai kizem in sawl le cin ngah dih e. Nuamsa ngiat e, man man mai din khawng nuamsa ngiat. Tua ciang ka talent pen bang a leh cih kan ding e. Gentehna pawlkhat bang cycle uk deuh e, pasalte bang. Uk pha deuh e, mi sang a uk pha deuh. A cycle khawng pen laih tawntung. A tuamtuam a bawl in a tua pen cycle uk ngiat e. I uk kibang lo. Ciang na hobby thei ding. Na vision thei ding. Na mission, ka mission, ka vision a tangtung na bang teng ka sep kul a le ci khawng. Tua pen thei ding maw. I tel thei dia. Hih pen na theih leh na nuntakna ah hih teng bek theih leh cin ken bang lampi tawn ding ci zong pen tentan i kipen na kei zong a man hi tai ve hih pen. Gamdang ah bang hih pen amau hih pen thupisak penpen ahih ciangin hih pen limtak a kalsuanpih uh. Hih pen thei lo a bangmah sem nuam lo uh Japan te bang. Tua ciangin break i la tam. Break la ding maw, ahih kei leh nai mong zai khawl tam. 11 pan 12 khawl ding hi zaw maw. 11 le lang pan maw. Ok. Tua le minute 10 khawng bek sam lai ciangin ah dotna om dia, khat le nih khawng in dotna om dia. Hih i thusinna tawh kisai a maw, i thusinna tawh kisai a hih talent, vision, mission tua i gen teng tungtawn ah i dotna om diam? Na tel lo uh maw? Kei a bang hi leh kei tua ci leng ka talent ahi tam, ahih kei leh ka vision ahi tam, ahih kei leh ka mission ahi tam, ahih kei leh bang na ahi tam, tua ka sepsep pen ci khawng na theih nop uh leh zong kidong thei maw. Kei bang bel van zuak uk in ah, ahih kei leh tua dan tua dan hi na ci khawng. No i na ukna hong gen leu cin ken genpih thei maw. Om dia? Om dia? Om lo ding maw? Thong pet mah di aw. Tutu pet mah di maw, ei teng. Tutu pet mah di. Ha? Dotna om dia? Tua le nop na sak nasep khat peuhpeuh hong kidong hi leh bang na gen tam? Sanggam nang bang bang nasep nuamsa? Nuih nuamsa maw? Vasate na en en lo leh. Ok. Bang nuamsa tam? Ok. Bang sem lecin na ut? Na khan sung maw, bang nasep tawh nungta nuam na? Pilna lam. Pilna lam. Pilna lam veve bang nasepna mah? Pilna tawh nasep ding tampi om e. Ai a. Tam luai ve pilna tawh nasep ding tampi om. Tua teng lakah bang nasep tawh? Siavuan lam. Siavuan lam khawng maw? Siavuan lam ah zong bang lam bawl nuam? Bang tampi om e. Dental om ahi ve. Ha siavuan om. Mi siavuan om. Ya, bang a, bang a le, a yi pia maw? Bang a le, vun siavuan ci khawng maw? Ciang guh siavuan ci khawng om e. Ciang a, khuaisei siavuan ci khawng om e. Tampi tak om e, doctor zong. Maw, tua tengah nang bang khawng bawl nuam ni a? Hi, gil sung lam. Gil sung lam maw, khuaisei lam sok ve. Khuaisei lam uk maw, mi at at ding. Mi at zel ding maw. Sisan khawng na ci ziak hia leh? Ci ziak khol lo lel maw. Ok. Tua dan e, nang na uk bang. Tua le tun nang kum bangzah pha ta? 17. 17. Sangkah lai. Ok. Tua le nang kum bangzah ciang sawk nuam cih kidong to hi leh, 25 ciang maw, 30 ciang siavuan ut maw, cih i ding ahi ve. Tua le Kawlgam ah pen siavuan suak ding bang pen tua laitak pen lampi haksa ahi cianga, gentehna 17 pha ahi cianga, siavuan na suak theihna lampi pen koi teng om ding, gentehna India bang kah lecin siavuan suak thei lai ding na hi ve le, hanciam lecin. Na kum tawm lai ciang India sang khawng va kah to lecin tua pen siavuan suak thei ding e. Tua laitak Kawlgam ah zong pen siavuan suak nuamte pen nang a ding lampi tampi om lo e. Tua ahi ve, i sep nopna dungzui ah i kalsuan ding pen om pan e, om thei pan e. Na pai nopna na theih cianga na kalsuan ding om pan ahi cianga. Tun bang sanggam nu bang siavuan suak nuam. Gentehna in ah, kua dong ding ia, sanggam nang e leh. Bang ut ni a? Lasiam. Lasiam. Tun kum a zah pha ta? 20 val. 20 val a bang. Okay. Okay. 20 val. 20 val ci leng. 20 val a bangzah? Maizum oi lopi kum khong. 22. 22 ka lai sai na tawm peuhmah lai ci. Nga ci. Na kum khong dong simsim nuam ten thei dai tun. Man hei leh. Tua leh bang kum bangzah na phak cianga lasiam minthang ai ke lasak tawh nungta nuam nang? Ong kidong hi zen le kum bangzah na phak ciang lasak tawh sum ngah nuam? Tun na ngah ta ia lasak tawh? Ngah nai lo. Tua le kum bangzah na phak ciang lasak tawh sum ngah nuam? 24, 25. 24, 25. 24 pan tun kum bangzah nei lai? Kum 2. Kum 2 maw? Kum 2 ci leng tua le kum 2 a lasakna tawh sum ngah nuam ci leng bangteng na sep kul tam kum 2 sung? Nang tua hi ve. Tenga bang nasep tawh nungta nuam i cihcih pen i kidotdot pen ong dong leu cin na kalsuan ding dan uh kithei pan ding e. Nong zong ngaihsun thei pan ding e. Tun 24 cianga nang kum 24 na phak cianga lasakna tawh sum ngah nuam inah tua dana na om zeuh le hi dan na paipai le ngah tuan lo ding e. Lo lam khong mah na pai kul ding e. Tua lasak tawh sum na ngah nuam le bang cih ding hi ta hi ve. Lasak tawh sum ngah theih nadinga gentehna inah mi hong theih ding kisam ahih cianga bangmah tun na lasakte khong zong pen Facebook tung khong a pen pongmana na tin kul ahi ve leh. Min lasiam khat a hong theih dinga kisam ta hi. Min hong thei kei le hong sam thei dia? Sam thei lo dih ven. Kei zong nong theih man hong sam thei nai ve uh leh. Na theih ngei vet lo khat nang sam thei ding maw leh? Sam thei lo ding e. Nang pen gentehna Tedimte sap ding no le Tedimte nong theih photphot kul e. Hong theih zonga pen lasiam ci hong theih kul. Tua lasiam ci hong theih nadinga pen bangci online om ai ci online pan maw ai kei le amau kianga gentehna gospel paite khong zui a lasa kawikawi ding maw? Sum bel ngah nai lo ding e, a yanga nang pen lasiam khat ci hong kitheih photphot kul e. Tua le min sum tawh hong sam pan ding ahi ve leh. Nunga na sap uh kua i pak a le tua? Pasal le tua Samson. Roka pa sam i veu cin maw? No sap mah ia le. Area pan. Section pan a kisam dan. Pawi simang pai maw? Amau pen bang ahi a amau? Bang khua ahi a amau? Khuadak hi na a yanga Tedim area section ah kihel sok ve. Aw. Gentehna amau bang tun kithei cianga min zong sam thei ding e. A kisapna mun om ding ahi ve leh. Sum zong kipia thei ding e. Bang ci ama min thei veng. Ko a sam lo dai hong thei veng leh. Ma Myanmar style mah ia. A kidemna. Myanmar style mah cu. Chin style maw. Okay. Tua khong a va kidem ai cianga ka gen nop ah. Tua dana mi nong theih ning kisam e. Gentehna mi na lasak siam a minthang nuam tena lasak kidemna khong a pai uh pen mah khat na ngah nop man zong hi lo ai ve. Top 10 ciang bek lut lecin zong nang pen lasa khat a pen mi nong mu limlim ding e. Hua pen lasiam khat hi ei, lasa khat hi ei, ci mu lim, a khatna ngah kul sese lo e. A khatna na ngah le zong hoih ve. Na ngah kei hong phamawh lo. La na uk lam, lasa thei khat na hih lam pen hong kimuh nadinga ni American Got Talent khong bang hang kidem. A khatna ngah dinga kidem hi lo. Pawlkhat. Mi na, mi lian a, min en ding ai cianga, tua mi et ding, mi theih ding uh ai cianga, a va ding uh e. Mi minthang sa pipite zong bang hanga ding uh. A minthanna uh pen tawmsa lai cianga mi theih ding, a khatna ngah nop man hi lo. Mi theih beh ding, a thei a tam ding uh ai cianga a kidem uh e. Tua cianga hi tengah, ya, nau bang hi leh. Kum 2 nei nai lai cianga, la kidem ding maw, ai ken, na lasakte pen. Sian Nuam bang, a la bawl cil 2017, 18, 19 khawng ai lam hi lai di, sawt nai vet lo mah bang. A la bawl. Salom Muang video zah i kipat cil hi na. A lau sa ina tua tawh pen online pan a hong kithei ve, online pan kithei toto min a samsam i pan ahi ve. Bawite khawng e. Bawi na thei uh na. Bawi tagah kapte khawng bang amau zong. Amah zong pen online pan kithei ve leh. Amah lasakte khawng online koihkoih e. Tua ciang min thei ciang a min lasa sam ta e. Nang zong laitui ciang ngai nei leh kuaman hong theih kei leh ti ciang mah om nei ciang khuapite la sum hong hon pia vet lo di. Le siam pen mah maw a nu ci ding na, tua tawh a lungkim ziau ding. 5000 bek pia vang ci lo ding a man. Siam pen mah ci khut nok ding a man hi ziau. A lasak tawh na nuntak sawm le pen online ah pen na lasakte pen maizum lo taka na ten ngam kul ahi ve. Ten ding. Nang hong kisinsin ding, ten ding. Mi nong thei le pen tun sian nuam ci ve le ka lasakna tawh inn lam ing cik mah hun a ken ngaihsun ngei lo ci ve. Lasak tawh inn Kawl ah inn nei ding, amah nidang ah inn sapsap ahi ciam aw. Kawl ah om a lasaksak tawh inn a sapsap lai ve le. Tun lasakna, ka lasakna liuliau tawh inn mun pia inn lam zo cih pen kei zong cik mah hun a ken ngaihsun ngei lo ci e. Tua suak nading a pen aman la na bawl in a online a khah limlim ahi ciam min thei e. Aman a lasak siamna pen khah ngei lo ding in a, a pawlpi ciang bek a, a veng ciang bek a, a khua ciang bek a na sasa le i dan suak lo di e. Mi nong theih phutphut kul ahi ve le. Tua ding a pen nang na maizum lo di e. Tua na kipat kul ahi ve, kum 2 hi ven. Tun pawlkhat lasiam tunai taka ei mite i theih lasiam pawlkhat sanga khuasunga pawlkhat lasiam zaw ahi ve. A hiang kithei lo e bang hang, aman mi theih dinga bawl lo e cianga kisam lo hi lele. Kisam kei le bangci sum ngah lo di e. Sum ngah kei le bangci lasiam mahmah nga lo lama lo kho ding ahi ve. Kihawlna kho kizang di e. Wo ci ki khawng vam khawng, vam khawng ki na na ki. Vam khawng na thei ven maw. Tuate hawl nading kho kizang ding ahi ve. Sum ngah lo ding. Tua ciang sum na ngah nop leh tu bang na kipat kei leh 24 ciang a bel ngah nai lek lo di e. Minute 1 sam lai bang i ngen tam. Maw. A ready ta uh ya. 12 ci kik leuleu le pet mah. Khawl lai ni le. Thu hon dong thapai ning. Laitui pau tawh ciah nuam veng kei zong. Laitui pau siam nuam veng. Ka sinsin in dim pau bel sinsin e, dimte tawh kiho in a maw. A yang siam zo taktak nai lo a yang. Nunga Dimpi khua pai in a nupite tawh kiho in a video ka bawl uh bel. Dim pau bel siam pian cei ci na maw. Ok ya, sanggamte khat in dot nop nei leh mah ing piaksak uh maw ya nung lamah. Tun tawmcik lum deuh ta ngei. Tawmcik i thusinna sua lut pianpian ta maw ina. Thai ciang bang nop mahmah ding. Kum 30, kum 30 phak pam no. Ai, ei lei a business ding, din zawh nading bang teng an ciam le tua. Ci cianga, tu nang kum bangzah? 21. 22. Nih khat. Nih khat. Na ci cianga kum 30 i phak cianga sumbawl kipat zing zia maw? 30 phak ma ei lei. Din zawh nading. Ok. 30 phak ma maw? Tu nang bang 21 na i cianga. Cinomna 30 phak ma pen lawhcing nuam ai kei leh 21 tun bang cina sum kibawl kipan ding cina ni lo dia maw? Bang teng kisam ding maw? Idea. Ok. Tun nunna pen, ya makai lam tena cepte sak un la maw? Tun dawng nai kei ning ei. Ina lungdam ei maw nong dot pen. Bang cina i tengah i tentana om maw? Ei hun 6 bang nei i cianga pai ding hi tengah, ya sumbawl kipat ding zia ci khong maw? Startup te a ding a lawhcing sumbawl ciang van save ya sum khawl ding dan ci dana. Om ai cianga hite pen business class ah zing lam ciang pai di cia maw? Ina tua mah pen tun i lungsim lam ta pai pat ding ina maw? Pai phot ding ina ei mimal i hihna, ei mimal ei mahmah kithei phot ding pai ding i ciang ina zing ciang tua pen dawng ding aw. Ina lungdam mahmah i maw? Ina a dang om lai dia. Tua ei hihna tawh kithei. Gentehna denga i dot bang ya sanggam nang e. Amah bel ngaih muang pian ina dong pak ne. Nang tun kum bangzah pha? Mai tawh nawngsak lo. Mai zu muai lopi. Ei teng mai. Khuadangte pa lopi. 19. 19 maw? 19 ci leng. Nang tun bang sem? Sem lo. Sep lian om lo maw. Ai, maizum lo, ai tua nui teng lo, nasep nei lo teng hi. Maizum ding hi lo. Ok. Tua leh nang bang nasep, bang hi thei leh bang nasep tawh nungta nuam? Bang na sem nuam na nang? Bang nasep nuam sa? Bang khong sem nuam? Bang pana sum ngah nuam? Bang ci dih hi lo, na ngei a nu dong kei. Kibang lo hi veng ei. Na ngei a nu vasa na hi leh, nang ngasa hi lecin kah thei lo dih, ama gen pen nang tawh kisai lo. Bang nasep tawh sum ngah, sum khong ngah nuam na? I company dan. Company dan. Bang company? Bang lam khong a sem lam ut? Company pen tam lua e, tui company maw, hol company maw, bang hawh tampi om e company. Sorry. Company tampi om ei ciang nang bang company sem nuam kei? Phone company ei zongin e. Company tampi om ei ve leh. Nek theih lam a tho. Nek theih lam. Nek theih lam a bang lam ah? Singgah tui cih dan. Singgah tui maw, sapik kuai ci khang maw. Halai sai. Nang a bel. Sipaw phin mahmah ni ci. Ina. Tua leh na pasal neih khit ciang sem nuam maw, ahih kei leh na pasal neih ma, na nungak lai ma tuate sem nuam? Bang khong, bang hun khong tua sem nuam nang? 20 zawh teh. 20 zawh teh. Tua leh tua sapik bang gentehna singgah tui lam bang hi leh, tua pen nang 20 khawng ciang a sem nuam na hih ciang a, tua na sep nading a bang teng kisam tam? Sum. Sum kisam tua ciang a. Sapik bang um nia ciang um dan thei kul lo dia maw. Ciang a sapik ahi lo bang om lai ding. Tun phuitong om hia no kiang a phuitong? Phuitong kung om hia? A gah bang um leng lim mahmah hi ve. Na um ngei uh hia no? Um ngei lo na san leu cun. Kei bang tun tham khat a um hin maw. Tuk ciang a. Tua leh tuate bang sem ding hi lecin nang tuate koi teng a zuak ding? Lai sung pan zuak ding. Ok. Ok. Lam haksa sa mahmah ciang, tua ciang nong dawn zong lungdam mahmah maw. Ina, khut beng na tawh pahtawi sak pak vo. Siapa na pek to sak aw leh. En leu cin. Tun pen, tua leh, nang bang tu sang kah lai maw leh? Kah lai maw tua? Tua pen na sang kah kawm a na sep ding maw? A kei na sang khawl ding. Kah nawn lo ziau ding. Kah nawn lo ding tua sem ding. Ok. Hih pen nakpi tak thupi e. Ka gen na maw. Hih pen i sep nop kician khat. Gentehna sang kah zong pen hoih lo hi lo, hoih lua. A yang a sep nop kician khat mu sinsen a na sep sawm le bel, tua pen sang kah kei zong kingah a ci ahi ve. A yang a sep nop la nei lo. Sang la kah nuam lo bel na ding mun mahmah om nawn lo leitungah. Gentehna in ah, Facebook bawlpa bang pen a man buai ngah lo pi e. A yang buai ngah lo ci pen, nang buai ngah lo ci a, buai pen thupi lo ci ding hi lo, thupi lo a. A yang man buai a lak ma pen, a sep ding kician mu sinsen a i ci a khawl in ah. A sep ding pen sem e. Sep ding kician nei ciang a, iPhone bawlpa, Apple bawlpa zong, Steve Jobs zong pen tua dan mah ahi ve. A sang pan a khawl in ah hih Apple company pen hong thawng e. Sep ding kician khat nei ta, mu ta i ci a tel sinsen ta i ciang a. Tua i ciang a, i sep ding kician theih kul. Nang bang nasep pan a sum ngah nuam? Hih limlim ahi ve ei a pen i theih. I bang a leh, i kitheihsak nop bulpi pen. Tua zingsang lam a. Pasal lamte leh, no bang nasep pan sum ngah nuam? Sia nang na ut khat na pia ziau. Ciang kidong ni. Khangnote hong piaksak ziau, khangnote. Khangnote hong piaksak ziau, khangnote. Oh, sia, ya, comment pan a thudotna om ci ven tua lem. Maw, bang om ya, khuapite mah maw. Ok. Tua ci phot nei leh. Hi tengah. Nasep i lawhcin theih nang talent, passion, hobby lakah koi pen hi leh lem pen ding ei a ci. Kei, laitung a te thupi lua ho ci, laitung a te mat hong pia zaw ing ei. Hi te mi 200 val bang om hi na, hong dong thei lo mawk, ai bang ci mawk ding. Hong dong thei lo, dong nuam lo. Maw, hong dong nuam lo, hong ngai lo lua uh. Hong it lo lua uh, hi na. Okay, nasep lawhcin theih nading a pen, deng a i gen teng mah ta. Talent, passion, hobby, koi teng thupi pen hiam maw? Tua teng pan a koi pen lawhcin nading a thupi pen hiam cih leh. Nambat khat a bel maw? Kei bang kong gen thei a pen. Hi thei leh bel na talent thei ding. A tawpna talent, ka talent bang hiam cih na theih kei leh pen, tua na passion pen uk mahmah na hi ciang a. Gentehna, amah pen Mali pan maw? Tawngu pan. Tawngu pan maw? Amah pen tu laitak bang sem ai tam maw? Amah mission. Mission sem maw? Siamah Awi Lun maw? Siamah Awi Lun. Siamah Awi Lun. Amah mission ci ciang a, missionary maw? Ai kei leh missionary ha. Missionary. Kum bangzah pha ta tam amah? Ama kum maw? 34, 3, 5 khawng hi. Nungak lai maw? Pasal nei khin maw? Nupi innkuan tawh maw? Innkuan tawh. A lawmpa missionary hi in, amau innkuan a sem khawm tawh. Okay, okay. Lungdam ei. Ya, Siamah Lun maw? Siamah Lun hi na. Okay. Talent, passion, hobby tengah pen. Khatna pen talent thei leng pen lem penpen ding. Tun siamah nute a ding mah pen passion pen, amah a passion pen a om le pen gentehna naupang lam bang ei le naupang lam limtaka siam nadinga pen gentehna ina lawhcin theih nadinga na uk mahmah cia sem lo om, sem lo a pen om thei vet lo ni cia tua pen tua tawh na nuntak sawm le dinga i genna sungah, kei a gen tam thei lo ina. Hih pen, hih passion pen thei lecin, theihna na nopsak pen na ngaihsun ding ina, ngaihsun sun ding ina. Hih passion khi pen ka uk mahmah i cih thei limlim le ziau lecin na talent thei kei zong tua nop na sak mahmah pen kuama sawl kul lo i cih hih pen. Tua pen na siam nung a hanciam vet ding ci e. Siam sawm vet ding. Naupang huai mahmah, naupang pen vei mahmah na hih leh naupang tawh kisai pattah zia tentan kahbeh ziau ding. Kahbeh lecin naupangte tawm ngah lopi. Naupang mucute khawng hoih mahmah le mi pen a sa sima hong pai thei ding ahi ve leh. Hih tengah pai le sang naupangte zong pil ina, thu zong mang ina, a siamah nun zong pattah thei ina, ci nu le pa lungkim mahmah ding hi lele. Tun naupang vei mahmah na bin pattah thei lo e cia khawng na kiukiu le pen nu le pa hehheh ahi ve. Khasia e, tua tua sangah zong kuamah kahsak nuam lo hi ve leh. Tua ciang kei bang ia, hong dawng ding hi leng. Talent thei leng pen hoih penpen, talent pen mi tawh kibang lo a siamna i limlim a i cia kuaman hong eng thei lo. Talent na theih kei lai phamawh lo. Na passion theih sawm limlim lecin bang nasep nuamsa ka hiam? Gentehna video et ung mahmahte hong nasep ding om ahi ve. Na video ette pen limtaka note la ding e. Note la ding ina na video et pen, hih video pen et huai hi ci a video banga le, a thu pen online pana gen kik ding e. Gentehna ina Ethiopian class bang pen et huai mahmah hi. Business sem ten et huai hi ci Korea ka hi na, series hi na, pai 34 maw le tak om e. Kei bang Korea ka hong en mahmah kai maw kei zong. Korea ka zong khelh nai lo e. En ina tua na et pen gen kik ding e. Hih zahta thupi ci en gen kik lecin Korea ka uk ten hong en ding ina nang sum ngah ding nai ve leh. Na uk e nuam sa ngiat kuama sawl hi lo ahi cianga, sun le zana sem zo na ahi cianga. Ina, tua ahi cianga, siamah nu bang a dawng ding hi leng. Na passion thei lecin bel, nop penpen, talent pen, na talent pen siam mahmah napi na uk kei le pen, lawhcing zo tuan lo ding. Ahi hanga lawhcin nadinga a hoih pen passion tua ahi cianga, Steve Jobs te khawng ngai zong ina, kua kua ina, passion, passion, passion ci den e. Na passion zong in, na passion zong in, na passion zong in, na passion na muh ciang nasep kipan in ci den ahi ciang, passion pen thupi penpen a ci nuam kai ve. Talent bel lung banga le siam napi in thadah thei cianga. Passion pen sawl kul ve lo ukna ahi cianga. Tua tulaitak a na uk mahmah pen ngaihsun in tua pen hih leng. Khangnote zong maw. Tua i uk mahmah pen zui vet leng bel. Kei bang pen khualzin nuamsa ngiat e. Nuamsa ngiat, tawl thei khol lo khualzin pen. Lampai khawng nuamsa ngiat. Khe tawh lampai khawng nuamsa lel. Pai ding, khualzin ding, cycle tawh zin zin ding, tawl thei khol lo kei nuamsa lua. Khualzin ngiat. Tua pen tawh pen ken sum a ngah sawm e. Tua video khua tuamtuam ka painate bang video te leng pen min zong ei zong khualzin nopsa ngiat e, sum deih man hi lo. Nuamsa ngiat tawl thei lo. Tua pana min i video lai mu nuam. Sum kingah thei e tua pen. Tawldam mahmah i uk khat la sem kha sum la ngah e. Tua ciah hih pen kum a sawl kul lo ei cianga. Tun bang khualzin uk khol lo khat hi leng bel tua seminar zong pai lo lel ding kai ve. Ken palom zong ziau ding e, tulaitak la uai pian in ang lem thei kei ci ziau ding e. A khualzin mahmah uk kei cianga tua lampi mi tolh loh theihtheih khong tawn leng pen nopsa semsem lai cianga maw. Pai na a tua pen nopsa ngiat hi cianga tawl khol lo lele. Kipai lel. Tua cianga i passion sem leng pen kigim lo ina. Kigim, kitawl lo, kigim lo hi lo. Nuamsa ina gim le tawl pen kiphawk lo ina nop ngiat e. Tua tawh pen zong leng pen lawhcin nading baih penpen ci maw. Mangten zong hi Steve Jobs te, Mark Zuckerberg te ahi zong ina amah a gengen na uh ah na passion, na passion zong hamtang in, na passion thei in, na passion zui in a cih uh pen tua hi ei. Ina tua dan dawng thei ning ei maw. Na lungdam mahmah ei. Dang om lai dia. Dot ding om le pen zingsang lam pen dotna tawh paisuk vet ni na maw. I minute 15 khong bek kisam lai cianga. I tinkhansa khat pen ding cianga i pai ding pen. Tua le i nasep dang bangci teel ding cih zingsang ciang ding ciang pai ding. Banga Japan te i tua a theisa zong om ding. I kigai a cih maw. Tua pen i kikum ding ina tua nitak lam pai ding i cianga. Dot ding om lai diam? Numei lam pan e. Comment pan dotna om kik hia ci la. Ya. Ka kum in la pia nawn lo kei in, ka thatang in zong la pia nawn lo kei in, pong aw keng in. Tua leh ka gam ka leizul ah deih banga hoih khol lo ci leng, hih singno tu laitak bang thawhbat paw laitak ci leng thawhbat khong bangci kisep hi hiam, mi a lim septen bangci le hoih thei hiam cih ka lunglut. Ok. Tua leh nong dong suak ven ning ei. Nong din sak suak ven la maw. Nong din veve ci nei. Ding khawm hi zel nei. Tun ka kum in pia nawn lo ci leng kum bangzah pha ta? 59. 59 maw. 60 pha ding cio. 60 pha ding hi na. Sem zo dingin na ki-um lai a? Ka lungsim in bel uk lo lai bang a bel sem ding. Sem zo, lam khong bel tam pai zo mel a keng. Sem zo, i dan ci ve, sem zo ding i ki-up le kisem zo lai hi ci. Tua khat maw, khat tua dawng thei ning, tua ciangin ah, singno lam uk nei cianga, singno pen gentehna, tun 59 nei cianga, zekai nai lo. Sem lecin kum 5 cianga ang tung ding bang hileh, 65 na phak ciang tung hileh zong. Tampi ne man ciang singno pen puahpuah kul ngop sam lo ve, taktak a ngaihsun taktak leng maw. Khualam a te na kipuah zo lo hi ven ci. Puah sawm taktak leng kipuah zo hi e. Kungza pen tawm vei a hi ziau e. Sawt kipuah lo cin omna. Kum khat a pen nih vei kan kikho lopi. Ina, kei bang tha piang ina, tua singno tua kisai maw. No kiangah thawhbat bek om maw, kei le bang teng om a le singno limlim ah? Singno limlim ah zawngtah om in, zawngtah bel lem nawn vet lo. Lem nawn vet lo maw. Nusia. A lem a lem nawn lo. Sum suak nawn lo. A pal mahmah te sim lo. Tua le thawhbat om ding, kapi om hia? Kapi bel om. Ko kilim hi nai kei in, kei a no khong la nei. La suan zo nai keng. Inn ngak. Inn ngak koih maw? Kapi note. Suan phat nai lo. Suan phat nai lo. Tu kum a maw, nung kum a maw? Nung kum kai ahin. Guah khong la deih taka zu nai lo eh ciang a. Tui pe le ngah lo maw? Tui nei nai lo phot lai. Lo tui nei nai lo a maw, tua na piu pen? Lo. Lo a maw? Ina, inin ka suan nading lo lam la ko khua bang gan tam luai cia. Gan tua la a lem kei tam cin. No kiangah pen gan pen i gan hawng kinei lo hia le? Kinei pha lo hi. Tua tu dong nangawn a pua taitai lai in maw. En i um zawh kei leh lem. Gan hawng bel om ina yang kinei pha lo maw. Ok. Tua le na lo pen tui tawh kigamla maw? Kilamna lo kei. La leng ngah ding. Pi bangzah khawng gam le tam? Tui maw. Tai khat. Tua lah lai kei. Falung khat val deuh khawng. Bang e? Falung khat val deuh. Falung khat. Tui a kician bel tam kei me lamna pi deih taka lak zuahzuah ding maw. Gen tua tui bang hileh, khui bang zah bang hileh bei, khui bang zah bang hileh tung tam. Khui khat a bel pi 300 ai ve. Cilan. Thei khang ka a tui nak ding haksa pian a lam. Tui bel om maw? Tui a gei taktak a tam kei. Tam kei. Tua tui lak theihna na cihna leh tui tam lo. Bel he, tui lak theihna bel ka cih bel. Phalung nih zong pha kei ua kei ne tua tam deih bang tam kei. Ko a mah hi ta mai ven hun khat lai a, khuapih ta sang zato a ding a hong ki ngen in pe mai in. A tua a nuai khawng a bel tawmtawm bel la zo leng la thei. Om lai maw? Gang kei. Gang lo a yang a om veve. Ena. Ok. Singno i cin sawm le bel, singno bel. Ok, na tutsak kik lo maw? Gim lo ni teh. Na singno cin nang gim lo kha ni teh. Ena singno bel, kei bang singno gen leng kei gamdang khawngah va en ina, amau nasep dan khawng va en in kai cianga, i bang a le tha ngah pha deuh maw, singno bang. Ina bang hiam cih leh, nambat khat ah singno i cin dih leh tui la photphot ding a ci ahi ve. Tui om lo pi a singno cing lo ding ci phot maw amau. Ena khaici a singno kituh ina, kisuan ina, tui la lo i ci a si zel le. A masa pen na khai kung ding hi lo ina, khai bang a le singno na suan sawm le tui la phot ding. Tui na lak khit cianga singno suan pan ding. Ena, thawhbat ahi zong, kapi ahi zonga, kapi bang bel tui pia leng bel ngah pha mahmah e, hoih mahmah maw. No kiang bang pen tun sea level pen 1480 ci leng, 1480, 1480. 4400 kim ci ni maw, no Laitui bang pen, tu lai hi teng lian bang pen. Sea level tuipi pana a sangna pen 4400 kim ahi cianga. Ina, tua pen, kapi a ding hoih mahmah e tua, kapi tam man a ci maw, Arabica nidanga RC Topa te hong puak a ci, banga a kung sangte. A kung sanga nidang khawng, a kung tung khawng kah liang kilote. Om hia no khua? Laitui om hia? Om maw taw. Om ding ahi ve, Zogam a lai, Zogam a maw. Kapi om lo na om lo. Om. A tam kicin lo bek ahi ve. Tun bang kapi pen tawiza nei le cin teng, tawiza pen tawm mahmah ahi ve. Tawiza pen tu laitak bang tawi 10 cianga, tawiza, tawi 10 cianga teng 3. Tawiza cianga teng 30. Ena, kung khat pana tawi khat, tawi nih bek a ngah ding tuat lecin zong kapi bang kai mahmah maw. Kapi pen tui limtakin pia zo lecin kum 3 ciang gah a kipan ahi cianga, kum 5 ciang tung zaw lai maw. Kapi pen a hoihna khat pen, kapi pen kum 80 bang nungta e. Ahi ciang na tute nong na thei ding hi lai ve. Tua ciang kei bang ta nei na len ka tute a dinga kapi a cing ding hi ta kai ve. Ena, kapi pen ukhuai mahmah. Ena, thawhbat khawng zong ukhuai. Ina, a nih a bang kisawn khawm thei pai maw. Thawhbat bang pen pi 30 kika, pi 30 bang gal ding ina. Tua kung khat le kung khat maw. Mah kinai lo le pen amah saipiu siamte na a natna kilawh thei ci maw. Singno in zong natna nei e mah. Ai ciang natna kilawh thei ai cianga kigamlasak ding, an zonna zong hi lakhasak ding. Tua kikawmkal kapi bang kisuan thei maw. Ina, tua pen siang gen le singno bang pen maw. Tun kei bang ka lunggulh khat hong gen vet lai ning ina. Tun singno a ukte kipawlna ci pen ken bawl nuam e. Kei uk ngiat kai ciam a. Bawl ding ina. Kum khat a pen cin loh phamawh ci ana a kapi hai khat ta pia ding. Piusak ding, a piu dan ding, hilh ding, piusak ding. Suan loh phamawh limlim. Tua kipawlna sung lut nak leh suansak ding. Bang hiam cih kapi pen leitungah man kiam ngei lo, galpi hong tung zong a kiam ngei lo. Galpi nihna lai-a van man a kiam lo pen le van man a kah pen coffee bek ahi ve. Tun zong Kawlgam pen hih zah taka sia ahi ve. A yang coffee pen tun tawi khat 30000 le 5000 ahi ven. Kun siat ma tawi khat 3000 bek e. Nungkum sawn pen tawi khat 8000 a hong kila. Nungkum pen tawi khat 20000 hong tung. Tukum tawi khat 35000 le. Mun khat ah tawi khat 40000 bang man e, mun khat khat ah. Kum khat ah khat vei a lak kho lecin ngai lai ve. A teng khat vei huh ding, a lak khat vei kho ding, ngah ziau. A hoihna pen kei bang thadah nasep a ci kai ve coffee pen. Bang hiam cih leh, hong ngah khin peuh leh, kum khat a nih vei khong puah ding ina, nang bek hi lo, na tute khang dong a ne ding e. Lai mong ang pai leu cin coffee kung hi cia cia pha mai ve. Tuma kum 60 kima kisuan zong om e, kine lai ve tu dong a. Tua cianga singno bang pen a ukte a dinga khangno. Tua nia, ya kong tonpih maw, ya Ngin zong. Amah a min pen. Zani zong, meiset khak ngai na nungakte na khasa kei un la. Ma bel tangval lai ei maw. A minpi pen Tuang Suan Ngin. Ko bel Ngin ci maw. Ko lama khono lamten Ngin ci na. Tuang Suan Ngin ina. Aman non tukum pen eka 5 hi ding e, coffee. Tuna piu ta, amah zong po ta. Amaute pawl pen single a nungakte bangin deih huai ve. Sum mong simsak ziau ding e. Tuna man, ama a innkuanpihte ahi lo maw. Ama zi nei nai lo. Ai nga tun, coffee pen ko ka lo uh a kiveng ding ina ua, ka ho ua maw. Aman eka 5 hi ding ina tun piu zo. A piuna zong tun, coffee bang pen ko lim piu lua ina, kei bang mun nga bang a piu maw. Ama zong piu, ina coffee pen ko a kung sangte bek. A kung tomte pen, tua India coffee ci maw ni nang ang tung a kung tomte pen tam man lo i cianga. Ciang min zong deih khol lo e. Tun kei bang zani zong coffee kong dot pen bang hiam ci leh. Coffee kung sang, coffee dawn leng lungtang na ci lo ia. Lungtang in zo lo ci khong na zang e uh ia. Coffee, coffee kici na lungtang in zo lo ci yang maw. Coffee vui in lungtang cidamsak ai ve. Na Sunday un lungtang na sak ai ve. Sunday te bang kibawl a leh ci ngaihsut leng. Premier ci khong Sunday khong pen a coffee le ung khuen khong maw. Tuate pen kang ina a kibawl maw. Ina tua cianga. Tua coffee a pa le zong, Robusta ci maw coffee a kung tomte. Tuate ina tuate pen caffeine dat tam ai cianga lungtang na. Lungtang na thei. Ai a tua a kung sang i tang coffee i cihte pen dawn le cin na lungtang thatsak. Se. Tua cianga a kung sangte la tam man. Tukum bang pen Japan pan hong kilai zen hi len ai ve. Coffee pen Japan pan a hi lam pan hong pan hong lai zen ai ve. Gam buai tawh kisai lo amau pen. Deih ei ciang pai ding e. Coffee pen tam man lua. Coffee thuneu in ngaihsun kei vo ia. Coffee kg 1 maw, tawi khat a phalo kg 1 pen. 2024 lai ci maw le ina. Tua lai a leitung bup coffee kidemna maw, a kidemna ah, coffee lim kidemna ah. 1 kg, kg 1 pen bangzah hiam ci deuh dollar 30,000 e. Kawlgam sum 30,000 hi lo. US dollar 30,000. Kawlgam sum a teng 1,200,000. Tawi khat a phalo maw. Tua hi cianga coffee farm cih limlim, coffee cih limlim pen leitungah pen tam man lua coffee pen. Bang hiam cih leh Korea ka en ngei ten, khut lam pak ding Korea ka en ngei ten. Ok. Sanggam dang Korea ka ne ciang maw. Coffee time a ci ngei uh ia. Coffee time cina, coffee dawn hun ci e. La phei, bang a le, cafe time, cafe time cina. A zum nasep company ka te bang hi le maw. Amau zum a nasep, amanu ci, bang a le, sun a khawl kal ua, coffee time cina, coffee dawn khaw pai ngei lo ia. Mu ding nei ve ua. Amau gamdang a pen bang hiam cih leh zum ahihna le coffee tawh kikhen thei lo ci amau nupa banga tawh dai ve tem le pai banga. Kithuah lo phamawh a ci ahi ve, coffee ahi nak le zum khat a om nak le coffee om lo phamawh ci ahi. Coffee tam man lua. Ka cia kei pen ko ka khuapite zong ci e. Khamtungah ko 2007 a Kawl tai hi na, kei 21 ciangah lo kho nuam ah ciah kik kai ciangah. Ka khuapite na a taiten maw, Khaikam a taiten zong bang ciam cih leh coffee cing a hau thei ngei keng maw. Hai kei hen maw. Hai kei hen, coffee cing a hau thei ngei keng. Tua khawng kipan kei hen ci ahi ve. Ai a ken amau cih mang zaw ding maw, ken coffee cing a haute ka muhna ken mang zaw ding. Ken a hau, coffee cing a hau ka muh om ahih ciang ken tuate mang zaw ding e. Tua leh Zogam coffee pen deih maw deih lo cih leh deih lua uh e, gamdang ten deih lua e. Bang hiam cih leh dengah Zomite bel lo kho ding ngiat a Pasian hong bawl ka cih pen a ciah kik leng. Hih i leitang pen maw, hih i leitang hoih lo ci nai ve ua. Coffee zong lo nai ve ua, thawhban zong lo nai ve ua. Hoih e, a hoih lua in a en pen leitang a kitel, a hoih zawkna mun a kitel bek e. Leitang hoih lua, leitang hoih kei ta an piang lo dipi. Na pu na pa khang uh a hih tengah na khaicin na mun mah teng hi lo na cincin tu dong a tul nai lohpi. Hoih zawk na puah uh le hoih a, na puah kei le hoih lo hi lai lai ve. Hi lo hia? Hoih mahmah le hi huan sung khong a vam kicingte khong dawh na sia lua hi lo maw, vom lih hi lo maw, hoih mahmah ci nai ve. Kuan kumpi ek khong lotlot ding nai va. Kei um mawh bel Zogam ah bel ek khong a piapia zo kitam lo ai ve. Lei le guah bek a ve. Guah hong zusuk o. Lei in ah pungsak o cih khong a ki-ap hi in ah ek khong kuaman pia zo peuhmah lo. Singno pen ukhuai lua. Sephuai. A tampi na kipan zo kei zong kungza bek kipan o. Kum khatin kungza bek suan o, kafi hai khat bawng nawi bung hai khat cianga tangzang a val o mai ve. Tua za bek piu lecin kungza nga piu dingin kum nga ciang kungza nga teng ngah dingin kung khat pana tawi khat tawi nih ta bek hong ngah leh ko khua bang pen tawi giat bang ngah ngei e. Kung khat pana nina kung sangte maw ma lawhlawh om cia cianga. Tawi nih meh hong ngah leh tawi 1000 a ngah ding na ve kungza nga bek nei lecin. Kungza nga cinna maw hih biakinn huang sungah hih pen pi bangza lei lam pen 60, 50, 50 pen pi 6 halin hih leng kung giat hih lam e leh 70 maw. Sorry. Kung 11. Hih na biakinn huang sung kungza tai ve. Hih biakinn huang sung lo biakinn sungah. Hih sungah kungza tai ve, hih sungah kungza. Kungza nei lecin tawi 200 a nei thei ding nei ve leh. Tawi 200 nei lecin zong teng za kim bel ngah thei ding nei ve leh. Pi 6 khawng bek kihal ai ve. Ai anga na hoihsak nop mahmah le pi 8 bang hal ding. Hi lau lau. Ai anga pi 6 a zong kihal dei ko khua bang pawlkhatte bang a piu khen pana suan ding, a suan ding mang i lai cianga a piuna pana ngah ina dawk zihziah ngah zihziah lai. Pi 1 zong kihal lo. Ka ci ciang hih biakinn huang sung, biakinn huang hi lo, hih biakinn ciang singna ukten sem zo lo ding maw leh. Siang gen leng maw Zomiten lo kho nasep ta nungta i ciang maw bangmah kisem nai vet lo e. Lo a kikho nai vet lo i lei hi ci pi a om e. Hi ci pi a om lai. Zat lo a om lai e. Biakinn huang sung cia, biak hi lo, biakinn sung cia, biakinn huang sung cia nih nei lecin. Neu mahmah hi ve. Vam hi sungah cing lecin bangza pi suak ding ei a. Tawm bek ngah ding nei hi sungah bung 10 na ngah le ngah ding nei ve. Tua zong ngah lo thei lai ding. Vam bung 10 i nei lecin bung 1030 in hong kila leh. Bangzah teng thum. An tawh pen sem zo nai ve ua. A coffee cianga sem zo lo ve. An khat hong ci ding nai ve ua. Tua i coffee i ngak kikal kum 3 sungin bang ne ding hong ci ding nai ve ua. Nong dot ding um le ken thei khin e. Tua le tua nitu pen ina, nitu pen bang teng kisem thei ding om ding e. Hih teng bang pen ni sa mahmah i ci zasan khong na cing ngeu ia. A cing om na zasan. Hoih maw taw? Hoih in um ing hih teng. Ni sa mahmah i ci a maw. Zasan in pen ni sa mahmah dei sese i cianga. Zasan bang pen India tawh nai mahmah ven no a ding zikuat om mahmah e. Ko bang tukum pen zasan bekbek nitu pen hi a cin sawm. Tua kala aw ti a ci maw suai lam bu ci tua a thak mahmah te. India zikuat a i cianga ko bang tua cing ding. Hina tun a piu. Ena maikha khong a suan ding kipan ding. Amah nitu pen kum sima suan ding hi lel i cianga tua pen ka nitu pen ding uh hina. Zasan hi sung cia leuleu tun Kawl na pai leu cin singgial a maw singgial a uk tena. Um kei la cia man lak na ngei. Ok, 12 sat lian ta hi lakpak ning ciang khawl ni aw. Hite, hite. Na thei uh na. A thak beba, thak cita thakte. Hih pen. Gah phai maw taw. Gol peuhmah in maw. Hih pen. Single a in a eka 1 khawng e amau a cin uh. A anga khatvei, nipi khat a khatvei lo in a khatvei lo ciang teng 20 bang ngai ve. Eka 1 khawng bek e lian vet lo, lian vet lo. Tua a ngei uh a Kawlte in a cing lai a cin a. Eka 1 khawng mah in a khat khauh, kha khat a li vei lo maw. Nipi khat khatvei ta lo e cia. Khatvei lo a teng 70 ngah ci ven. Zasan ahi ve, pawhpawh kul lo lai e. Nitu pen i sep ding om e leh. Ok, deng a ka cih pan coffee khawng zong e. Pan coffee khawng zong, coffee pak ci nei maw no. Pan coffee maw, coffee pak maw. Pan coffee zong ci, coffee pak zong ci. Ok. Tuate bang zong en veu vua. Ka cih nopna nitu pen tawh tuai ding e. Hih teng a singno pen koih ding. Kum khat a nih vei khawng puah ding in a, puah zawh sawm ding e. Hih teng a nek tawm ding zong hih ding e, kisem khawm thei e. Tua dan na hih zawh leh bek ngah ding. A yang gim zaw deuh mah ding e. A yang na gim zawh deuh pen. Tua zawh kum 5 ciang tawlnga nuam na ciang tun gim pak ding e. Tun gim pak ding pen na ngap kei leh bel phamawh lo. Tua bel kum tawna nang gim nuam cihna. Tua ciang kei bang ia, zani tang pai lo maw taw. Valvumte bang kum 63 a pha putekten suan kipan tun a gah lo tai ve. 2023 a ka tentan piak ka pai lai a. Tun kum 3 a tai a lo tai ve na mau coffee. A khuk bel a to, a to lo mi le lei lam a hoih mahmah i ciang a to lo a teng hoih veve, a to teng hoih veve. I lei hoih limlim a i ciang a. To leng bel hoih zaw. A yang a to kei leng zong hing veve, hoih veve. I lei tang hoih a i ciang a. Ei a bel Sia Tuang Za Khai a thei om ding. Israel a tu laitak a saipi tawh kisai tentan a kah pa maw. PhD a siniam hi na. Amah tawh nung lam a podcast kai ve ua kiho lim in a bang ci hiam cih leh man. Israel te hong pai leh, Zogam i leitang hong en leh. No a ready made hi lo maw, suan pah ding hi lo maw, bawl ding khat zong om lo pi hong ci ding ci ahi ve. Hoih sa lua ahi ciang a. Amau pen sehnel hi na, khaici limlim piang thei lo ahi ciang a, tua a dat teng khaici a lei uh sung pan a, a dat om, a dat khempeuh lakhek ci ahi ve, lakhek. Singno hoihsak lo ahi ciang, zong piangsak thei lo ahi ciang, lakhek in a bem a koih. Bangmah dat a nei vet lo. Bang a le hoihna zong a nei lo, bangmah a piangsak zo lo ding lei a koih in a. Tua pan a, a leitang uh, singno a piang ding, khaikung a piang thei ding a leitang bawl tawm kik in a. Tua tawh a hi uh pen leitung a saipi uh hi a pen, amau a lian pen dinmun dong tung ahi ve. A man ci, Zogam ah Israel te hong pai zenzen leh na leitang uh pen, ka lai sai, puah kul nawn lo, ready made hi, si pai ding hi, gentehna, nek pai ding, sai a i pai ciang a maw taw, huan kik khawng a kul nawn lo, nek pai zeuh moh tawh kibang ding ci ahi ve. Lei a hong a nek zeuhzeuh ding ci ahi ve, i leitang pen, i ut khat peuh. Na up kei uh leh kapi pen, piu kei uh. Na inn ka nuai pai sin hong po ding ahi ve. A teng ah zong a lipo om lai hi ven. Maw taw. I piu lo pi e. Mi na limtang a ek 40, sehnel 30, leitang hoih 30, gawm in a hel in a. Tua teng tawh piu in a, hoih pan e, mi a po thei pan e. Ei a pen, inn ka nuai a kete zong, a kung pan a, bak i nekte zong po hi ven hoih mahmah hi lai. Tua teng en sem lo hi potpot hi. En i leitang hoih kei ci lai hi ven. Koi teng a leitang hoih zong nawn ding Zomite in. Maw, tua hi ciangin ah, kei bang thang piangin maw, in ah, na lunglut le zong. Tua ni thum sung pai lecin. A banban a singno a kipan maw, kei bang khang, Zogam bup pen, singno lei sok le zong, leitung i kisap pen, kipia zo nai lo ding maw, kikimsak zo nai lo ding. Kawlpi i meh kisam teng zong Zomite in i sik zawh nai lo pi. Zangkong a ding ci kei uh. Kawlpi kisam na leng i piak zawh nai lo pi. Tun tukum bang Kawl a meh man khang ding ahi ve. Ngawnten pua thei nawn lo hi ven. Kawlpi nek mehpi pen tuk sunga i nek meh teng pen ngawn kiang pan hong pai ahi ve. Eng tun ngawn lampi khempeuh kikhak mang khin ahi cianga meh pen tukum pen a zah thum a zah li khang ding ahi ve. Ti cia bang meh om lo ding hi limlim. Tua cia ko bang khua meh bekbek a cin sawm e ia. Khangno. Khangnote bang laibung khangno kipawlnate bang pen tun kaihlan khong cing ding a lo khong a vat e. Tukum pen Kawlpi kisap teng laibungten pia suk ding. Sum lom tawh ciah to ding khang a ci kei in maw, motivation. Ina, ka gen nop ah Kawlpi kisapna ding kipia zo lo ahi ve leh. Tun tuk August kha khong a pan coffee tawi khat pen 8000 a man pen tun May kha hi pan tawi khat 8000 man ta hi ven. Nungkum tu bang hun a tawi khat 4000 zong man nai lo, 3000 khong kingah lai, tun 8000 man ta e Kawl ah. Mi tawm nawn lo ei ciang a, meh ding kicing nawn lo, meh man tam lo a tu laitak. Tu hong tung nai lo hi lai ve. I sep theih ding om ka cihna. Ina, tua hi ciang ina, tun break la ni ina, nitak lam ciang ina bangbang hi zong ina, lo hong khosak hi lo kai maw. Ina, lo kho nong ci hi lo ia, siavuan utte zong siavuan mah na suak ding maw. Ina, dam lo om ding ei ciang a. Nitak lam ciang ina Japan te a zat uh maw, ikigai cih pen kikum ni ina, a zingsang lam. Tua ia tawh a khawl bawl hi ni ina,